makes me cry. Radio Samoa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amoa. Radio Samoa, 1593 Amoa. Ua na o le Fetu Moana Aoga Amata po o le Moana Stars ECE le Aoga Samoa i Manurewa. Toatusi 213 Weymouth Road i tua ane o le Ekalesia EFKS i Weymouth. Matou te tautua ma le faamaoni mo le fanau, aua le faatauaina o le gagana Samoa, aganuu, faasinomaga, aemaise le ola faakerisiano o alo ma fanau o le atunuu. E 30 itula e leai se totogi mo le fanau e 3 tausaga ma luga atu, 20 itula e leai se totogi mo le fanau e 3 tausaga agai lalo. E tapena e le Fetu Moana le ti o le taeao, faapea le ti o le aoauli, nappies ma wipes e maua fua. Faafesootai mai loa mo se avanoa o lou alo i le 021 135 7897, 021 135 7897. Afia maua sou Omega Car. E anga lou igoa Omega Car. Taavale taugofie Omega Car. Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 927 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars. Uma loa le kesi le Omega Cars. 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Usi mai lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu i le faaiuga foi o le vaiaso i le taualuga o le galuega, usi maia lau faafofoga. Ua iu manuia sailiga a leoleo i le maua ai o le alii o Toese Nemaia Tuuaga, lea na faatonuina e le Faamasinoga se tusi saisai e sailia ai ona o le lē oo atu i lona faamasinoga. Peitai o se vaiaso e le i mamao atu sa fia maua ai foi e leoleo i se suesuega e mafua i se vevesi sa tulai mai i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, lea o lo o masalomia sa umia ai e lea tagata se laau malosi po o se fana sa ia faapāpā. O le po anapo po o le afa o le 8 na pueina ai e leoleo Toese, ma e faapea mai se molimau o se faletalimalo i Siusega na maua o faamautū ai Toese. E pei ona silafia o le vevesi i le malae vaalele i Faleolo o lo o laumanu i ai le suafa o le ua pueina nei ma taofia e leoleo. O se tasi lea o mafuaaga o le faaiuga a le Pulega o Malae Vaalele e faia se galuega e sue uma ai taavale e afea lea malae vaalele tele o le tatou atunuu. Peitai, ua taofia lea galuega ona o mafuaaga faaletulafono. Ua savalia nei le 16 tausaga talu ona faatuina e le Malo le Ofisa o le Pulega Faatonu po o le Regulator ma faaaoga ai lana uluai tagavai po o se logo, peitai ua faaalia e le Tamaitai Pule Faatonu e le i atoatoa i lea tagavai auaunaga uma o lo o faatino e lea ofisa o le Malo. O le Aso Tofi o lenei vaiaso na faalauiloa ai le tagavai po o le logo fou a lea auaunaga taua a le Malo e pei ona sa faia ai se tauvaga e saili ai se ata tusi e avea ma tagavai e fai ma faailoilo e faamatala ai auaunaga uma a le Ofisa o le Pulega Faatonu a Samoa. Na manumalo ai le ata na tusia e le Susuga ia Sani Tago mai le afioaga o Malie o lo o galue nei i le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Sa ia maua ai le faailoga tupe e $1,500. O le sauniga faalauiloa o le tagavai a lea ofisa o le Malo, o le uluai tiute lea o le sui faipule o Vaa o Fonoti, le Tofa Mauu Siaosi Puepuemai, talu ona filifilia i le masina o Ianuari o lenei tausaga, e avea ma Minisita o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Faatekonolosi, e aofia ai le Ofisa o le Pule Faatonu. O upu masani a le atunuu, o le aso ma le filiga, o le aso foi ma le mataigatila. O tatou na ona tapena ma faamautu, a o le Alii na te faalautele ala i lona alofa tunoa, faatasi ai ma le musumusuga a lona Agaga Paia, ina ia sologa lelei ma siitia galuega o lo o taumafai. O le aso 25 o Iulai 2024, sa faasalalau ai le tauaga a le Ofisa o le Pule Faatonu. Ma o se tala faalauiloa po o se logo, o se tasi nei o aiaiga o le tauaga, ia atagia i le ata faalauiloa ia auaunaga eseese o lo o faatautaia e le Ofisa o le Pule Faatonu. Ma o le aso o le a tatou tatala aloaia ai ma amata ona faaaogaina le logo fou e pei ona i ai le faamoemoe o lenei taeao. O le logo po o le faailoilo o le a tatalaina, o lo o atagia ai auaunaga po o fusi o alaleo, o auaunaga tau eletise, aemaise o auaunaga tau falemeli. Aua o auaunaga uma ia o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Ofisa o le Pule Faatonu. O lanu foi o faaaogaina, o le lanu moana, o le lanu mumu, e faapea foi ma le lanu paepae. Na filifilia mai luga o lanu o le fua a le tatou atunuu po o le tagavai o le tatou Malo o Samoa. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi, e aofia ai le Ofisa o le Pule Faatonu, le Tofa Mauu Siaosi Puepuemai. O lea ua amata faaaoga nei e le vaega o lo o utuina faguea o le okesene mo togafitiga faafomai i le maota gasegase i Motootua, se loli fou e ola i le eletise. O se taavale ua foai e le Malo o Iapani, e ala mai lea i le vaega o auaunaga tau polokalame o le atinae a Malo Aufaatasi, le UNDP, i lalo o le poloketi o suiga o le tau, lea o lo o autū i le faaitiitia o kasa kaponi mai felauaiga i le laueleele faapea ma le sami. E le gata ina foai lea loli fou, ae ua aofia ai ma maa e fafaga ai le eletise e ola ai lea taavale. O le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele ma Felauaiga a le Malo, sa ia tauaao lea foai ona o le Matagaluega lea o lo o faatinoina le poloketi. O le faia o lea foai ua taualuga i ai nisi o sauniga sa faagasolo i lenei vaiaso na faalauiloa ai le taiala o le faaaogaina o auala o felauaiga i le eleele ma le sami e ola i le eletise, o se taumafaiga e faaitiitia ai kasa kaponi e puaina atu i le osone ma mafua ai le vevela o le lalolagi. O se tasi o vaega o lea poloketi, o le aoaoina o faiaoga o matata eseese latou te aoao atu, tomai o le inisinia o afi o taavale e ola i le eletise. $15 miliona tala se vaegatupe o lea poloketi o lo o maua e Samoa e faatino ai vaega eseese o lea taumafaiga e pei ona faaleleia ai mea faigaluega mo le aoaoina o tomai tau inisinia o taavale ola i le eletise mo aoga o matata eseese i le Iunivesite Aoao a Samoa, le Laumua o Punaoa ma le Don Bosco. Ua i ai nei lo tatou atunuu i lenei masina taua o le kalena a le au Kerisiano e faamanatu ai le Eseta po o le aso maliu ma le toetu o le Faaola, e pei ona faamanatu foi e le lalolagi o le au kerisiano latou te faataua lea aso faamanatu i tausaga uma. O le Aso Faraile o le vaiaso fou e pau tonu i ai le aso maliu o lenei tausaga. Ae o le faaiuga o le vaiaso nei le Aso Toonai, o le a faamanatu ai e tagata tapuai o le molimau a Ieova i Samoa le aso na maliu ai Iesu. O se sauniga e faamamalu i ai lea tapuaiga e pei ona faailoa i se pepa o faasalalauga ma ua faailoa ai o le tausaga na tea nei e 2,500 tagata molimau a Ieova faapea isi tagata lotu kerisiano i lo tatou atunuu sa auai i lea sauniga faamanatu. Ae i le lalolagi atoa i le tausaga ua mavae 2024, ua faamauina e lea Ekalesia e 21 miliona tagata molimau a Ieova ma tagata na valaaulia sa auai i le sauniga faamanatu o le aso maliu. Ua valaaulia ai e lea tapuaiga lo tatou atunuu e auai i le latou sauniga faamanatu o le a faia i le afiafi o le Aso Toonai nei, ma e 11 nofoaga molimau a Ieova o le a faia ai, e lua i Savaii ae iva i le motu o Upolu. I lenei vaitau o le finauina o le taua o le siitia o avanoa tutusa o alii ma tamaitai i so o se tautua ma se auaunaga, aemaise o le itu o le ola aoaoina, o lea ua molimauina i le atinae o le taaloga lakapi i Samoa le ausia ai e se tamaitai mo le taimi muamua o le tauaveina o le tofiga Pelesitene mo le Iuni Lakapi Faaitumalo a Faasaleleaga i lo tatou motu tele i Salafai. O le filifilia o le Afioga a Taulapapa, Papali'i Seumanu Tupuimatagi Jacqueline Mariner Salima, e avea ma Pelesitene o lea Iuni Lakapi Faaitumalo, o se matatia lea ua ausia e le itupa o tamaitai i Samoa i le atinae o le taaloga lakapi. Ua faaalia ai i le pepa o faamatalaga, o se faailoga foi lea o le faamuamua a le Iuni Lakapi Faaitumalo a Faasaleleaga, o lo o ave i le siitia o avanoa tutusa o tamaitai, e le gata i le auai i le taaloga, ae o le lotolotoi foi i le pulea ma le atinaeina o le lakapi. Ua silia le 10 tausaga o auai le Afioga a Taulapapa i le uunaia o le tulaga lelei o le taaloga lenei, aua alo ma fanau i lo tatou motu o Savaii. O le taualuga o le galuega o lenei foi vaiaso mai Samoa, o lea ua maea le filifiliga o se faiaoga ulu mo le tatou aulakapi a le Manu Samoa, ma ua faailoa mai ai le filifilia o le Afioga ia Lemalu Tusiata Pisi e avea ma faiaoga ulu. E le toe tau faailoaina lea alo ma tama fanau a lo tatou atunuu ona sa iloga lona sao i le lakapi a o avea ai ma se tasi o sui o le tatou aulakapi o le Manu Samoa, ae sa avea foi ma faiaoga lagolago mo le aulakapi lava a le atunuu i le taamilosaga o le Pacific Nations Cup i le tausaga na tea nei 2024, faapea le ipu o le lalolagi i le tausaga 2023. Ua faaalia i le faasalalauga ua faailoa lautele ai lea filifiliga, ua amatalia le tofiga faiaoga ulu a le Afioga ia Lemalu Tusiata Pisi i le tapenaina o le tatou Manu Samoa i le taaloga faitaulia ma Sikotilani i le masina o Iulai, ma o lea taaloga o le a faia i le malae o Eden Park i Aukilani, Niu Sila. O le isi tapenaga o le taamilosaga o le ipu o le Pasefika po o le Pacific Nations Cup mo lenei tausaga 2025. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso. Soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Ou te faatalofa atu i le ava ma le faaaloalo i le faafofoga tapuai a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi i le taualuga ai o feau ma galuega ia sa feagai ai ma le tatou atunuu mai lava foi le alauso o le tatou atunuu i le taeao o le aso Gafua ia seia tatou paia maulia mai le siui o feau ma galuega i lenei aso Faraile. Viia le alofa o le Atua, faafoi ma tumau le viiga ia te ia, ona o lona agalelei mai pea ia te i tatou i le aso ma le aso, le ola ma le malosi, faapena ona tatou toe aulia mai ai lenei aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona taitaiina mai ai lo outou soifua manuia, le gata foi lea o se matou ola. O le tatou faasagi ma le tatou faapolo, o le tatou faafetai e ao ona tatou faafoi i le Atua, i lona faatasi mai pea ia te i tatou. O le a ea se tatou mea a mafai? Pe a faapea e te ala mai le taeao e lagona lou vaivai. A faapea e te maleifua mai le taeao e faalogo atu ua tau poloka lau magava. Ae o le faafetai e ao ona tatou faafetai ai i le Atua. Faafetai i le Atua i lenei aso. Faafetai i le Atua i lenei itula. Faafetai i le Atua i nei minute ua matou ola ai pea. Aua o le mea moni ma le mea mautinoa e toatele nisi o tatou atunuu ma nisi o tatou tauaiga ua fai i lagi le folauga i le vaiaso lenei. O le tatou faafetai la lena e faafoi i le Atua i lona agalelei, i lou ala mai le taeao o lo o masau lau magava, o lo o maua lau malosi, o lo o e fiafia. Tatou faafetai lena e ao ona tatou faafoi ai le viiga ma le faafetai i le Atua i lana tausiga, lana puipuiga, o taitai mai lo outou soifua manuia, le gata foi lea o se matou ola. Ave laia o le tatou taulaga o le faafetai i le Atua. E ui o lea ua tatou i ai i le masina, o se masina e faanoanoa uma ai le au kerisiano, e oo foi i le au tafafao ma le au le o i ni lotu, o le masina lenei e tatau ona latou lagona ai le lelei o le Atua. Ioe, e ala lea i le maliu faalavaau o lona Alo o Iesu Keriso i luga o le satauro ina ia mamā ma togiolaina ai o tatou agasala. E agasala nei, e agasala taeao, toe agasala i le Aso Sa. E ui ona tatou iloa o le Aso Sa o le aso paia o le Atua, ae o lo o fai ai pea a tatou agasala. O le masina la lenei, o se masina taua tele. Taua tele lenei masina. Avea foi la lenei masina o se masina taua ma aoga mo tatou. Ua faailogaina ai le lalolagi o le au kerisiano, o i latou na fiafia i le lotu a ua le toe o i se lotu, o i latou na o i le Atua a ua toe fulitua, o i latou na fiafia e lauga a ua le toe fia lauga. O le aso lenei, o le masina lenei, tatou te faailogaina ai le aso na maliu ai le tatou Faaola ma maligi ai lona toto i luga o le satauro, ona o oe ma a'u o le tagata e le atoatoa i le tele o taimi. Ia, tatou faafetai ina i luma o le Atua. Ngā mai lou aso, viia le Atua, ia, pe a faapea lena sa manuia au feau ma au galuega lenei aso. Malo le galue, malo le faamalolosi, malo foi le tauatai i feau ma galuega pei ona i ai tatou, i latou sa lauusu i feau ma galuega, o i latou ua faapitoa le latou matafaioi o le tausia o nai tamā ma nai tinā, po o nai o tatou matua. Aua tatou te faatamala i le vaega lena, leaga o i ina e auala mai ai manuia, e manuia ai oe, manuia atu ai ma lou toalua, manuia atu ai ma lau fanau, pe a tatou tausi ma le faamaoni nai o tatou matua. Malo le fai o le faiva, malo le onosai, malo le alolofa i o tatou matua. I latou ua faapena ona agai atu i feau ma galuega o lenei po, po o matou lea ua sifi po, tautuana ma oe, leai se supervisor, leai se pule, leai se pule lua, ua tuu atu le faatuatuaga o le pule ia te oe, e sui ai se mea lelei e te moe ai, seia e faatoa ala pe a e manava. Faatasi ai la ma le toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa i lenei foi aso Faraile ma le taualuga o tatou tala mai Samoa, le sui ma le tautua a le tofa Autagavaia, Tipi Autagavaia, ma le taualuga o lana tautua. E ala lea i le tuufaatasia o tatou tala mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. Se isi ona faaopoopoga i le ta o le 8 i le aso Gafua pe a tatou aulia i le ola ma le malosi mai le Atua. O le tala fiafia, lea ua maua le maulaga lea na mafua ai ona fai le siakiga o taavale i le malae vaalele. E ui ina e solitulafono, ae la sa faatino pea lena mea. Ua laki le le po nai o se isi, o le aualii ia na faia lea mea. Ia, ui lea, o lea ua maua le maulaga lea. Ae maua le tamaloa, e maua le otao, le motao. Pei o se mea o i, sole, o le mea, ka kisi, ka ke alu ese mai Samoa, sole, e tau faaleai ni mea ia, e le tele ni mea ni, ni motao. Pau lava o te aoga o ka iloaga i la aso o le Antichrist, o le kitano tusitala. Pau lava e ka te oo mai foi i Niu Sila ka te le i oo i se mea tau o se hotels po se, a. E oo lava la o ka sau i nei i Niu Sila. E oo mai lava i le aso ka te le i kuvae se mea tau o se hotels po o a igoa o isi mea. Ioe. A o lea la ua maua ia le alii lea, tala fiafia lena. Ua i lalo nei o le vaavaaiga a leoleo. Le ula lea na mafua ai ona fai siakiga i le malae vaalele. Ia la la ua i lima o leoleo ia le alii lena. Faafetai ai ua maua e le i afaina ai se ola ma se soifua o se isi. Ah, o si kaili ia ua ou faalogo mai ga alu e le kengi a le manko map ea vaage ea le faafofoga a le atunuu. Ah. Lea la ua lako i malaga sikaili le fai Samoa. Ae pau lava lau tala faafetai i le Atua, o le le i maua age e se isi. Ioe. Aua o kengi ia ia i nei, a, ia, na ua tou silafia ma tatou iloa, toatele lava i tatou fanau Samoa. Ia, ae e seasea foi lava i ai ni vaega foi e ono aafia ai se isi, seivagana lava foi ua tatou o fua loki. A, ia la ua alu malaga sikaili lea i Samoa, ia latou loa faapapa le faga i le malae vaalele. Lea na mafua ai na fai le siakiga o taavale i le malae vaalele. E ui ina silafia e le Pulega ma le aufaigaluega a le malae vaalele e le tatau ma e faasa i lalo o le Tulafono, ia ae o lava fai. Ah, na mafua mai la i le ulaga lea ua maua, ae faafetai lea ua maua. Ma le tala fiafia, ua maua le faiaoga o le Manu Samoa, na ua outou silafia le Malu Tusi PC. Se alo foi o le tatou atunuu ua leva tausaga o tautua i le Manu Samoa. Ah, ia, lea ua faafetai i le Atua lea foi ua maua lona avanoa e agai ai e tautua i le au o le tatou atunuu. O le manaia lea, lea ua ou matau nei, ah, pei au Seilala Mapusua, ah, ia Rakulo Masikama o Mahonui, ia lea la ua laku ma le Malu Tusi Pisi. O alo ia ma fanau o le tatou atunuu, o i latou uma ia na taaalo i le tatou Manu Samoa. Ah, e manatuaga le World Cup lea na fai mai i nei. Ke mikonga nga ngo vaai o ka alo faatasi ia nai alo ia o le tatou atunuu le tatou Manu Samoa. Ia lea la ua maua le avanoa o le Malu Tusi Pisi. Ia, se i alu ai foi e tautua le tatou atunuu. Lea ua uma ona tautua i taalo, ia lea la a tautua i le faiaoga. Manaia. Ah. Ia lena, nai a tatou tala na mai Samoa lenei foi vaega o le afiafi, ia pei ona faafofoga i ai le tatou atunuu ina ua 20 minute lea ua tea ai le itula e 7 tatou savalivali atu se vaai le tatou tala o le tau. Ia ona tatou o ai lea i ta se tatou pese aua le manava o galuega o lenei foi aso Faraile. Ma le taualuga o feau ma galuega o le tatou atunuu, ia pei ona i ai tatou le faaiuga o lenei foi vaega o le vaiaso. Tala o le tau. Faatalofa atu lau tala nei o le tau mo le so ma le aso a taeao mo Aukilani nei. Uiga o le tau mo le so e aoaoa lenei aso e i ai nai timu toulu ma e ono mamafa mai timuga i le aoauli. E agi mai savili mai matu faasolo ina agi malie mai sisifo i lenei aso. Vevela faamauina mo le aso e 22 tikeri ma le malulu e 14 tikeri. O le agoto ifo le la i le afiafi ananei i le 6 minute e tea i le itula e 6. Mo le aso a taeao, o le a lelei mai uiga o le tau se i vagana ai nai ao e ufitia le lagi i le taeao, e agi mai savili mai sisifo faasolo ina agi mai mai saute. Vevela faamauina mo le aso a taeao e 20 tikeri ma le malulu e 11 tikeri. O le a oso ae le la i le toe 20 minute i le itula e 7, ma o le a goto ifo i le 4 minute tea i le itula e 6 i le afiafi a taeao. Lau tala na o le tau mo le so ma le aso a taeao. Tala na o le tau mo tatou i lenei foi vaega o le faaiuga o le vaikelo ua ou fiafia. Le fai mai e lagi lelei kaeao, a o kaeao na ou plan ai ou te alu ou te fagota. I lona uiga, la e faataunuu lau fagota kaeao. Ioe, e logo atu pe a ae le faiva. Ioe, logo atu lea o outou. A o le tala lena o le tau mo tatou i le faaiuga o lenei vaiaso. Lelei, lagi lelei le tau. A faapea o na e le i moaga lau vao, taimi lava nei e moa ai lau vao manu e le i oo i le taimi e timu faasolo atoa ai tatou ona o le tau malulu lea ua i ai tatou i lenei foi tausaga. Tala na o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu, ia ma le kalena o le faiga faiva pei ona i ai, ia, i so o se vaega o le tatou atunuu o le agai e te fagota ai, le fai mai lea lagi lelei. Ioe, a faapea e te iloa aau, alu e pule oe po o fea le gataifale e te alu e te malemo ai. Ah. Ae faapea ke le iloa au si au kama, vaai le fale i'a e faatau ai sina au i'a. Ia pe a faapea ke le iloa au i ngā aso ia ia se ke oso i le mea ke le iloa fai. Kukupu i faalavelave o lea la oo mai le maliu o Iesu. Tatou tala na o le tau mo tatou i le faaiuga o lenei foi vaiaso i le alofa ma le agalelei o le Atua. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ou te mua'i taia auma mataloloa e pei o le upu i le gataifale. E faapea le tala o auma maualuluga o le vasa e fatioo, lea ua taumafai le tautai e faasaosao ai lona vaa i le sou. O nei upu, e masani ona faaaoga e tulafale e faatulou ai paia ma mamalu maualuluga ua potopoto. E faaaoga foi e failauga e amata ai a latou lauga e ala lea i le faatulou muamua o le aofia. A, ae ou te le i tautala i se upu e ao lava ina ou mua'i taia auma mataloloa e pei o le fetalaiga i le gataifale, auā e faigata le paia lea ua afifio. Radio Samoa. 1593 Amo. O le susuga ia Asiava Tuipea Atonio ma se faaopoopoga na o le tatou polokalame o le mau faa-Samoa moni lenei foi vaega le afiafi. Tauluga toe foi ma lana tautua e ala lea i le tatou mau faa-Samoa moni mai le aso Gafua ia seia paia le aso Faraile ma le tautua o si ou uso ia Asiava Tuipea Atonio. Alofa atu Asiava, ioe, faafetai mo le tatou polokalame, faafetai foi mo lau galuega maeaea, ia o le tapenaina ia ma tuufaatasia ma faaleoina le tatou polokalame o le mau faa-Samoa moni i lenei foi vaiaso atoa. Se isi faaopoopoga o le tautua Asiava Tuipea Atonio, aso Gafua o le vaiaso Aso Sa. Faatalofa atu Leaupepe Pili Ioane Tinoga, soifua manuia, faafetai le faatasi mai luga o le tatou Facebook page. Faatalofa atu foi ia Faafetai Amosa mai Melepone i Ausetalia i luga o le tatou YouTube channel. A Sina le Sa Toelupe, soifua manuia, le gata foi lea. Faatalofa atu Nunu Brown, Nancy Hoda. Ia, le gata foi lea Sa Sally Tulima, malo soifua manuia. Faafetai le faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi alofa atu. Weta Siusta, my man, alofa atu Weta i luga o le tatou YouTube channel. Malo le galue lenei vaiaso, malo foi le faamalolosi, ia, faamoemoe na sa manuia au feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Ia, faatalofa atu foi ia Amelia Faamoana. Alofa atu a Amelia, faafetai le faatasi mai le tatou polokalame, manuia lenei weekend. Ina ua tulai mai le tatou taimi le wanti lea ua 26 minute ua tea ai le itula e 7. Sina tatou musika aua foi le manava o galuega. Paia ma le malu o le tatou atunuu ma le Kolisi Maualuga Vaimauga. Thank. Siufoga matagofie lena o Kalisi Maualuga le Vaimauga College ma le pese. Ia mai le Fauula. Salopo le Fauula. Sa Fauula. Ia ma le pese lena o le pese fiafia nei ina ua 29 minute. Ua tea i le itula e 7 maea le tatou pese lenei. Aualofa atu ai mo le tatou o ma nei tatou paaga. Alo sina aati le mafuta mai, talofa alo sina aati, faafetai le faatasi mai lenei afiafi. I luga o le tatou YouTube channel, faatalofa atu foi ia Niko Laulu le mafuta mai Sini i Ausetalia. Faatalofa atu ia Atapana Saitofiga, malo le soifua manuia. Se uso, Seki Samoa, malo le soifua manuia brother, i luga o le tatou YouTube channel. Ia, le gata foi lea se uso ia JTI, faafetai tia gaua e kali kua i siu keinga. Le vanga fesili mai kenge, a le foko a kali ku tei, a le fa ku tei. Faafetai le faatasi mai le tatou polokalame. Mai le tatou pese lea, ia ona see atu loa le tatou polokalame, tatou faamanuiaga le aso fanau ma le aso soifua. Pe a faapea o le solo aso fanau ma le aso soifua. Mea valaau mai le pe a maea le tatou pese le ua gau la pua. Nai faafiafiaga musika Sufi Floyd mo tatou i lenei afiafi. Faatalofa atu Amalia Mikaele, le gata foi lea Sinapati, Sinapi Faaui. Malo le soifua manuia le tatou polokalame ma le tautua le Radio Samoa i lenei foi vaega o le afiafi. Ua tea laitiiti le afa o le 7, tatala lau laina mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. 377 1593. Ia, pe faasee mai foi i luga o le tatou Facebook page po o le tatou YouTube channel. aemaise le tatou email o le onair@radiosamoa.co.nz. Ia ma faamanuiaga o le aso fanau mo tatou lenei afiafi. Talofa! Talofa la susuga Sau, se pungua seuseu malo soifua lagi malagi makapi la susuga. I Putau. Oi. A mai ka ua lenei afiafi. Manuia le afiafi e le alii, manuia maua ma le tiga o le aiga. I, malo le soifua manuia. Ia, saunoa ia mo lou avanoa. Faafetai Sau mo lou avanoa. Momoli atu le faamanuiaga o le aso fanau e tai malie pemika, o le aso pemika atoa ai lou 81 tausaga. Faafetai i lenei tausaga e tele tai malie pemika ka mafuta ai aemaise le tatou aiga, aemaise le aiga ma mea ma mea ma mea le aiga ma mea le aiga pokopoko. Le faafetai i lenei tausaga e tele pemika ua e aulia, e alofa le Atua e faaopoopo nisi tausaga se tele aua le ta mafutaga aemaise le tatou aiga atoa. Alofaaga ma faamanuiaga i lou aso fanau mai ia Sapekala i le Vao-ese ma Fatitoea Alofa ma Nofoalo, aemaise le Apaiti o Failua ma Uranito ma Nofoalo, Ipukau Alafau ma Amanda ma Nofoalo, Apeka e Malie Pika ma Siainiu ma le fanau ia Potai ma Vaoele ma Miliama ma Sarai, ape ia Malae ma le Kaimalie Samuelu ma le fanau lofa mai ia Kaimalie Pevika, ape logologo i Sokaa ma Hana ma le kiga matua ia Vaaiga alofaaga e ape ia ia Eseka ma le Fomaki, ape Fei ma Pila, lofaaga lofaaga le aiga pokopoko ma Mekauka, le aiga o Lomatua i Lefaga, lofaaga na avatu nei ia Ipukau Sefo, Ipukau Sefo mo oe kiga matua Kaimalie, si au pele faapelepeleina, ke alofa tele ia te oe Kaimalie, manuia lou aso fanau i lenei aso. Faafetai lava Sau mo lou avanoa. I Putau. Oi. Ia o le toakuli loa matuai e toakuli lava ia Toakuli ia ia Pepika. Faamagalo mai sou sese. Alofa atu i Putau, faafetai le valaau mai. Ia, faafetai Faasoifua ia. lava Talofa. Talofa Sau. Soifua manuia. Ia, le fia faamanuia ko le aso fanau o si kegega lea o Taimalie Pemita i Putau. Ia, o nei ua atoa i ai le 81 o le tina ia Taimalie. Ia, faafetai le alofa o le Atua ua aulia manuia nei tausaga e tele e lau susuga Taimalie. Ia, agalelei pea le Atua, ia maua pea lou malosi, toe maua nisi tausaga se tele. Ia, e le gata i le tautua, ia, a le mafutaga foi mai Putau ma le fanau. Ia, e momoli atu alofaaga e fai ma sui o tatou mafutaga Savali a Magele. Ia, faapea foi le tatou mafutaga e fitu o le Pasefika i le South Seas o Tala, ia, momoli atu ai alofaaga, ia, o Leaupepe P. Ioane, ia, ma le tina ia Salamasina. Ia, manuia tele lau aso fanau. Faafetai Sau mo le avanoa, manuia lou tiute. Tai, alofa atu, manuia lenei afiafi, talofa, malaga le tatou valaau lea, sau le valaau, talofa. Talofa Sau. Soifua manuia. Manuia lava Kirisimasi ma le tausaga fou. Fani. Oe, ko au sau mai Samoa ua pe le paoa. O la kilo koe sau, o la le i ola le paoa. E o ka fefe ke o si paka aku se lo makua i o. I le la lo koe me i mai nei. Ba, ia. Ae faafetai lava Sau mo le avanoa avatu faamanuiaga o le aso soifua o Taimalie Pemika i Pukau mai le afioaga o Lefaga. Afai o faalogologo mai o le aso lenei ua atoa ai lou 81 tausaga Taimalie, faamanuia le Atua, maua nisi aso tele e faaopoopo i lou soifua aua le tausiga o Ipukau ma le fanau, alofaaga na e avatu ia Fealofani ma le fanau i Maugatietie. O le isi faamanuiaga lenei, o le faamanuiaga lenei o le aso soifua Lili'a Tuatagaloa Titimalu Tiapepe. Ia manuia tele lou 70 tausaga Lili'a mo le aso taeao. Ia faamanuia le Atua, ia aemaise foi le galuega a le Atua o lo o tatou galulue ai, susuga ia Ageli ma le faletua ma le paia o le Ekalesia e Samaria Agalelei i Otahuhu. Alofaaga na e avatu ia Fealofani ma le aiga atoa, aemaise lau Ekalesia. Sau, faafetai tele ae feiloai i lea vaiaso i le alofa o le Atua. Ia, alofa atu Fani, faafetai valaau mai. Faafetai lava. Faasoifua ia. Faamanuiaga mai ia Amelia Mikaele, faamanuiaga o le aso fanau o si ou niece ia Lili Faavae Otara. O nei ua atoa i ai lona 17 tausaga. Faafetai i le Atua i nei tausaga ua foaina atu e le Atua ia te oe Lili. Alofagia e le Atua lou olaga, ia tausi pea oe i ona aao alofa, ma puipui oe i ou ala uma, aemaise o ou aoga. Ia faamuamua le Atua i lou olaga, o alofaaga na e avatu i lou aiga atoa uma lava i Magele, lou aunty ia Lucy Eki, ia ma ou aiga uma lava i Samoa, Ausetalia, ia ae faasilisili ai alofaaga lou aunty ia Amelia Mikaele ma le fanau mo Elepele. God bless you my beautiful baby girl. Love you. Manuia tele lou aso fanau. Faafetai mai le la a faatali mai le la latu Amelia avatu sau teutusi. Ai se kako imeli faamolemole. Oh yes, le tatou imeli. Seu kei Sarah, lau agaga e faamanu atu ia ia Ieova i lenei taeao, ua atoa le grandson a Dallas Kaisala, le 15 lenei o ona tausaga. O lau tatalo i le Atua i aso uma, ia foai pea ia te oe le malosi ma le poto, ma ia puipui pea ia te oe i so o se mea e te alu ai, ma faamanuia ia te oe i so o se mea e te faia. We are so proud of young man you become. Keep striving to the best vision of yourself. Love you always. Alofaaga to you from your nana, Paulina Apolu Kaisala and the kids from Rewa, Auntie Niven and to Lily, your cousin Joti. Alofaaga to you from your Telesia Nive Francis Kauneia Noah, Azalea and Alaya. Hugs and kisses from your favorite Auntie Seo and Princess Penny. Manuia tele lou aso soifua i le aso. Happy birthday from John Flatty, Nu'u Ausala Ropati, malo soifua manuia mai California, luga o le tatou YouTube channel. Ia, le gata foi lea Tina Thomas, ia faafetai, manuia tele lenei vaega o le afiafi. Let's celebrate. Weekend celebration. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate. E ala lelei, o nai a tatou aso fanau uma na lea ua taunuu mai ia te au lenei afiafi ae faapitoa alofaaga ia mo le tinā ia Pemita. Lea ua aulia mai le aso lona aso soifua Pemita, se tasi foi o paaga o le tatou leitio i le tele o aso ia ma le tele o taimi e tatou te mafuta ai. Ia, viia le alofa ma le agalelei ia te oe tinā, aulia mai lou aso soifua i le aso. Malo le onosai o oe foi o se tasi o paaga le tatou leitio i le ao atoa ma le po. Io. Malo, viia le Atua i tausaga e tele, ia lena ua e maua. Ia, ma tatalo i le Atua e toe maua nisi e tausaga se tele mo e Pemita. Ia, a leai se mea alofa i Putau, o lau fautuaga tapena le ato ae tuu i le motorway. Ioe. Latou ma aulia mai o tou aso fanau ma aso soifua i le aso, ia, tatalo i le Atua ia toe maua nisi aso se tele, nisi tausaga se tele mo outou. Mai le pulega ma le aufaigaluega Radio Samoa, ui, ui talofa e. Ah, talofa. Talofa. Ia, saunoa mai tinā. Manuia. Ia, ia o le o au o le tamatai malie pe mita. Oi, talofa e. Ia, saunoa mai. Sami, le mamea. Ia o le te valaau atu i manu. Ia e momoli atu ou alofaaga molipo mo si o matou tinā pele. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua mafai ona aulia mai e le tinā ia nei tausaga e tele. Ia i le alofa ma le agalelei o le Atua i lana faamalologa ia te ia, ia aemaise foi o le tausiga, ia alofagia e le Atua, ia saga faaopoopo nisi aso se tele mo lona soifua, ia faapea ona matou mafuta ai pea i luga o lenei fogaeleele le tumau, ia aemaise ai foi, ia umi ai na mafuta ma le toeaina o Ipitau Sefo, sao ai oe. O le tapena o le ato ae tuu i luga o le motorway. Ia, ia o alofaaga na e avatu i nei i Manureo ia ia si ai Niusami ma Malae, Taimalie Samuelu, Taimalie Pita ma, whāna, ma le whānau. Ia mo le aso soifua o Taimalie Pita, o i Taimalie Pemita le Mamea. Ia o le alofa atu foi ia alofa mai foi sau taima ia maota sau ma fale mai Samoa mo le tina ia Pemita. Ia aemaise o lau susuga o lo o tu mai le foe i lenei itula o le afiafi. Tai lava, alofa atu foi, manuia foi le aso fanau o le tina. Ia, faafetai foi i lau susuga, Ia, manuia alofa atu lava manuia ia. lenei afiafi, Ia, faasoifua ia. fuafuaga o lenei afiafi. Lalai, tatou faamanuiaga na o lenei vaega o le afiafi. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame mai le pulega ma le aufaigaluega Radio Samoa 1593 Amo. Manuia tele o tou aso fanau ma aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. A se i ou tilotilo atu i le aso fanau le oso mai i ke ua misi au kia ki au. A Mautumua Toomata. A manuia lo ta aso fanau leaga ua pasi oi ka alofa e. Ia, Mautumua Toomata, happy birthday to you Mautumua. Talo i le Atua, toe maua nisi ou tausaga se tele, ia e faapena ona maua ai pea le mafutaga ma le aiga. Happy birthday to you Mautumua, ia mai si ou aiga, aemaise le tatou polokalame. Le fuga laau lena avatu i ou lagona. Ua moli mo oe le pele se rosa fua matala. E le mafai e upu ona faamatala. Lou nei alofa i lona mafanafana. Na e toto ane sima i ou autafa. E fai pea ma faamanatu i lou agaga. Le moni ma le faamaoni o lou nei alofa. Ai ui lea o lau pele ua sola. O le RW. Airdash Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Airdash Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Airdash Travel. 1593 Amo Radio Samoa. O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le mTālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. Ua i ai nei le lala o le Bluebird Lumber and Hardware i Magele, auā faatau mo lou aiga i Samoa. E mafai ona fai uma ai oka o oloa faufale, pusa aisa, o gaumu, TV, moega, seti nofoa ma le tele o oloa eseese. O faatau uma e mafai ona totogi i le tatou ofisa i Magele, ae piki i faleoloa o le Bluebird i Apia, Vaitele po o Salelologa. Valaau loa le 021 56 33 44, 021 56 33 44, pe imeli le info@tlmarketing.co.nz mo nisi faamatalaga. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bang is back out again. Nofo pea matagi ina ua e alu. Ua le mafai na e nofo mai seia ou fai atu. Tele upu ma tala ua e taliaina. Ua sou ai le alofa le mafutaga a oe ma ita. Ua e iloa mai ea, ua loga le mafaufau. Tafia mafuta ma oe lo pele lou au. Tino ua vaivai, pologa le fia vaai. Ua le manogi se mea e ai. Faasolo pea manatu i le mafutaga. I la taua feagaiga le alofa ua le gagana. Talela pologa i lou alofa. Ia mapu i le tugamau, ua sili lea i loo le ola. Ooh yeah. Ah, o e iloa mai ea, pologa le mafaufau. Tafia mafuta ma oe lo pele lou au. Ah, tino ua vaivai, pologa le fia vaai. Ua le manogi se mea e ai. Pologa le mafaufau. Tafia mafuta ma oe lo pele lou au. Pologa le fia vaai. Ua Nai musika Sufi Floyd o lenei foi vaega o le afiafi 15 9 3 amo. Ia, ma le tatou polokalame ina ua toe 6 minute le totoe na tā lea o le 8 tā le 8. Ia, o le tatou polokalame masani o le tatalo mo oe po o le Pray for You. Ia, pei ona masani ai foi ia afiafi o aso Faraile o vaiaso taitasi. A o le i taina le itula e 8 nei e tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai, ia ona faagasolo ai lea o le tatou polokalame e pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. Tatou faasilasilaga Vao Tupua Falealupo. Alo ma tama fanau o Vao Tupua Falealupo. O lea ua toe laga'i le fausia o se malumalu fou o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, EFKS i Vao Tupua i Falealupo. Ona ua tele le aafiaga o le malumalu o lo o i ai nei ona o le puipuiga o le saogalemu. E faasilasila atu ai le ava ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu i alo ma tama fanau o Vao Tupua i Falealupo. O le a toe faia le tatou fono i le aso 25 o Aperila 2025 i le itula 12, aso malolo o le Anzac Day. O le a faia i le nofoaga masani 20 West Hall Street, West Coast, Glen Eden. E le faatonuina e le matapia le manaia i sou finagalo fainuu lelei. O le a susue ai lou faamalama ma e tepa taula'i i Falealupo ae e te le i toai taunuu mai i Niu Sila. O le upu masani a le atunuu, e lelei le toesea a nuu potopoto. Tala aao mai ma aumai lau lafoga i lena aso ua atofaina i le alofa o le Atua. Sainia lenei faasilasilaga le faatamā Pastor Lamos Tele Pupuemai Taitaifono Seu Manutafa o Tine. Mo nisi faamatalaga e te fia malamalama i ai faamolemole, faafesootai le failautusi Lila Faitotoa i le 021 026 92 626. 021 026 92 626 i le ava ma le faaaloalo. Lai se tatou faasilasilaga lenei vao filifili ma le tatou tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili. E maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o tala tuua o Samoa, o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o le faapoipoga, maliu, o le osoesiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloaloga. $70 lona tau. Na o le Ofisa lava o le Radio Samoa i le 3 pa 36 Hopeful Avenue i Manukau e maua ai. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 262 1593. 262 1593 pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka. Ia, o tatou faasilasilaga uma na lea ua taunuu mai e ta'u lenei foi vaega o le afiafi. A i ai nisi vaega e te fia malamalama atili ai nei a tatou faasilasilaga, ia, o le taua lena o lo valaau mai le tatou laina po o le tatou telefoni, ia, o le 262 1593, 262 1593, ia, ma talanoa i le tatou ofisa i nisi vaega te fia malamalama atili ai. Faatalofa atu le tatou polokalame ia Nathan Levi, ia, le gata foi le faatalofa atu Sina Leo. Malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i le toatele o le tatou uo ma nai paaga Seki Samoa Seuso, Amelia Faamoana, Mau Tumua Toomata Soifua Manuia. Ia, ae le gata foi le faatalofa atu ia Tina Thomas ma le toatele o nei tatou uo ma paaga pei ona i ai Nuu Ausala Ropati, faatalofa atu malo le soifua manuia. Lagaaia Toleafoa Silupe, soifua manuia. Le gata foi le toatele o nei tatou uo ma nai paaga o lenei foi afiafi. Auami mai le sau malu A o le la ua goto atu E tasi lava lo'u faamoemoe O oe. E moomia oe Pe a vaivai lou tino. O oe o lo'u malosiaga, A oo mai o aso leaga, Pau lava lo'u faamoemoe, O oe. E manatua pea oe lo'u au, Le mafutaga e faavavau, O foliga e lalelei tumau. O oe mo a'u, o a'u mo oe, Tasi le tino, tasi le loto e, Pau lava lo'u faamoemoe, O oe. E moomia oe, O lou taeao manino. E moomia oe, Pe a vaivai lou tino. O oe o lo'u malosiaga, A oo mai o aso leaga, Pau lava lo'u faamoemoe, O oe. E moomia oe, O lou taeao manino. E moomia oe, Pe a vaivai lou tino. O oe o lo'u malosiaga, A oo mai o aso leaga, Pau lava lo'u faamoemoe, O oe. O le siufofoga matagofie o le susuga ia Lesa Lio Tuanai. Ioe. E uma au faamoemoega o lenei lalolagi e leai lava sou fiafia, e leai sou saolotoga, e leai foi se malosi e te maua. Ia e fai mai upu o le pese, tatou faamoemoega lena, ia ua na o oe, ua na o Iesu. A, a faapea la ua siliga tali i seu sou faamoemoega i se fomai, se kaulasea, o se isi e faamalolo lou gasegase. Tatou polokalame lena o lea o le a sosoo. Tatou tatalo mo oe. Le igoa lena o le tatou polokalame. Tatou tatalo mo oe, po o le tatalo mo oe. Ia, maua lou avanoa valaau mai. A, valaau mai foi o la e i luga le isi manaoga, ia na onosai mai lea o tatou i luga o le laina. A, ia, e maua uma tatou avanoa i lenei foi vaega o le afiafi. O le a se mea o lo o mafatia ai lou loto, mafatia ai lou mafaufau, maua foi le avanoa e tatalo atu ai nei tinā mo oe i lenei foi vaega o le afiafi. Salome Mitchell Moe le gata foi i lea talosaga se Iuli Puletiu atoa ma le tatou polokalame o le tatalo mo oe usi mai a le faafofoga. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau na te uumau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Galulu e mea uma mo au, silafia e ia oʻu manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau na te umau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Lou agaga faamanu. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia o le aso 11 lenei o Aperila, o le tatalo mo oe lenei. Ae faatalofa faapitoa atu i o tatou tama ma tinā matutua, faamalo le folau, faamalo le soifua maua, faamalo le tatalo ma le finau ona o lo outou mautinoa ma talitonu o le Atua lava le tali o so o se faafitauli. Ia alo maia, o Salome Mito Moe lenei. Ia o tausaga sa iuli pule tiu atoa talofa Samoa. Ma le faaopoopoga o le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Aleluia. Amene. Kausa. Maualuga lava le viiga o le Atua i lenei foi aso ua matou omai matou te potopoto faatasi atu i lalo ifo o lenei malu lo matou Atua. Ua avea lava lenei nofoaga Tama ma nofoaga matou te omai ai, matou te fesootai atu ma lau afio talu ai o manaoga o lau fanau, o fea lava le atunuu o le lalolagi o lo o i ai ou tagata Samoa, ia faamanu ma faaneeneina lou suafa Ieova, auā o lau afio e au. Ia. E au ou. Amene. Ou, o, lau, lau faafofogaaga le Atua, aemaise foi ou aao, e te aapa ane, e te aapa atu, e te aapa ifo, e te faatulai, e te faamafanafana, e te faamalosi i so o se tasi. Le Atua o faapena ona manaomia ia le fesoasoani e pei o le autu o lenei foi mafutaga matou te faia i afiafi faapenei, o le tatalo mo oe. Aua aunoa ma oe lo matou Atua, matou te le mafaia lava se mea. Ua matou valaau atu auā ua matou iloa Iesu Keriso, ua uma ona e fetalai, o ai lava e mafatia ma tigaina i avega, omai. Omai auā e ave fua e leai se tau. Ua uma ona e faatauina, na e faatauina i le i lou lava toto paia. Aleluia. O le mea lea matou te fiafia ai ma olioli ma lagona ifo i o matou loto le Tama Paia e, lo matou o atu ma le faamaualalo i ou luma. Suafa manumalo Iesu Keriso le Alii e, o ai lava o mafatia, o ai o i ai ni lagona faanoanoa, ni lagona le, le tonu o i ai, o i ai se tasi o faapena ona tausola ese ma lona aiga, i ai se tamaitiiti o faapena ona fulitua i matua. Tama, o le autū lea o la matou omai matou te tatalo atu mo manaoga. Le suafa manumalo Iesu Keriso, ona ua matou iloa le Alii e, ua lata lou toe afio mai. A o lou finagalo, ia maua uma e tagata le ola e faavavau na e maliu ma e tigaina ai Iesu Keriso i luga o lena lava satauro na e fetalai ai, ua tiga lava, ae ua fai lenei mo outou. Aleluia. Ua e faia fai mai lau, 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 lau fetalaiga Iesu, lou tama e, ia aua le faia lou, lona, lou, lou, lou finagalo, a ia faia le finagalo o lou tama. O le alofa e le mavae, o le alofa e le uma, o le alofa e nofo faatalitali, e oo foi i lenei po. Ia Samoa e le suafa manumalo Iesu Keriso, omaia. Tatou saili malo i le Atua. O ia lava le tali o manaoga eseese, o e foi o gasegase mafatia i so o se ituaiga mafatiaga o i ai. Ieova, o oe lava le tali. O au afioga, valaau atu, ona e tali mai ai lea ia i matou. E ala i lou suafa Iesu Keriso. Amene. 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 Faafetai Saga. O se faamalosi mo i tatou i lenei afiafi, e faatatau lea i le i le tatalo ma le tali a le Atua. O sina tamai, o sina molimau puupuu, ona faitau ai lea o se fuaiupu ua filifiliina. Amen. Talu ai nei e, e le i leva atu, sa ou tatalo ai, sa ou tatalo ai mo se aiga. A, e le taua ni igoa, e se aiga. O se aiga o lo o gasegase si o latou tama, a o lo o tapena mo le, mo sona taotoga, tulou. Ia, ona tuu lava lea o te tatalo a ua ou te i ua, ua, ua tasi le vaiaso, ae, ae tau mai e si ona afafine fai mai Lome ua, i le taimi lava na, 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 le taimi i le matou tapenaga ma talanoaga, ua talia e si ou tinā Keriso e fai ma faaola. Ae ia o a latou talanoaga, talanoaga ma le latou tinā, a o le manatua o taimi nei i aiga, o taimi o le vaivai o loto ma le a, pei e, e i ai le upu faapalagi o le vulnerable, A tele mea e tiga, a, a i ai faigata, o taimi tonu lava ia e mafai ona maua i tatou e le, e maua e le Alii, a, i le uiga lena o lau tala. Anyway, a o lana tama, fai mai ua tagi, ua tagi auē lava si ona tama. Anyway, e, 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 e toe ta, tapena loa lea o le a fai le taotoga, a, ia, ua uma nei, ua manuia le taotoga. Ae, ae, ae i ai le matou masalosaloga, ona e le i talanoa mai tama, ua ou iloa na, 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 na talia foi e tama le, le alii e fai ma ona faaola. O le, o le, o le, o le auga o le, o le auga o lau tala, o le, o i tatou o e tatalo, tatou te tutū i le va, Amen. a, Glory o to tatou i le Atua, ia ma nai tagata, nai o tatou aiga, Thank you, e o lo o valaau Jesus. mai, e iloa lelei e saga, ua iloa e sau, a, aemaise le mamalu o le au faafofoga, o e iloa le mea e tau o le tu o le va intercede. O le uiga la o lau tala, na ala ona ou ofa, na ou ofaina atu o te, na ou ofo atu o te, o te tatalo, ona ou te iloa foi e au le faigata. A fana, ana o so'u tamā o lou, ia, ou te mana'o e tatalo mai se isi, a. O le isi la, o le isi la, o le isi la au tala, o le isi foi, o le isi foi aiga, a. O le, o le, o le, o le, o le aiga foi, o le saili se galuega, galuega se galuega. O faalogo atu, o talanoa si au fanau, o la e saili se galuega a si, a si, a le atalii, a le, a le, a le tama o le aiga e, e o latou o. Ua alu lava lea o tatalo, tatalo lava, tatalo lava ma tau i le Atua. Ia, alu lava lea, faapea, e i ai si au tama atonu lava e fesoasoani. Anyway, lea ou te tatalo i le Atua, ae te i ua fai mai si au tama, te tama, e Lome, e mum, e, e, e la e fai mai la ua maua le interview, oli, oli fiafia ua maua le interview ma le a a. Ia ae te i ua toe maua le isi tala, ua maua le galuega. O le uiga o lau tala, e leai se isi o tatou e le ootia pe a leai ni galuega a nai o tatou aiga. O le agaga lena o le tagata e tu i le va, o le tagata e tatalo. E faapena ia Saga, a, a iloa e Saga o la e faaletonu se mea i lou aiga po o au po o ea, e faapena le feaveai o a matou tatalo. A, a ma iloa ia Sau e, e le tau maia e Sau ni needs, ia ma ave. Ia e faapena foi. O le uiga la, lea o le a faapuupuu lau tala, faalogo foi i le, i le, i le, i le Esekielu a se i faitau atu lava le fuaiupu lea. Fai mai le, le Afioga a le Atua, Na ou saili ia te i latou se tagata na te, na te atinaeina le pa, ma tu i le mea ua lepetia i ou luma mo le nuu, ina ia ou le faaumatia ai, ai, ae ou te le i maua lava. O le mea lea ou te liligi atu ai lou ita i luga ia te i latou, ma ou faaomatia i latou i le afi. O lou ita, ou te tauia a latou amio i luga o latou ulu, o lo o fetalai mai ai le Alii o le Atua. Malosi le, e malosi le fuaiupu, ae o le faafaigofieina mo i tatou, o le valaau, o le saili o le Atua mo se tasi e tatalo mo nai tagata o la e puapuagatia. So o se mea e te iloa, a, fanau, mea uma, a, e te tu i le va o oe lea e te aveina le tatalo i le, i le Atua. A, Saga, Amene, amene. O le, o le, o le, o le faamalosi, faamalosi na manatua le taimi na faasatauroina ai Iesu. Amene. Na tatalo Iesu, na tatalo Iesu i lona tamā, tamā faamagalo i latou i taimi ua, ua fetufaai ofu e Iesu o le a fai le vili a, a le aualii. Ae fai mai ia, ia le tatalo a Iesu, tamā faamagalo ia te i latou, auā latou te le iloa le mea o lo o latou faia. O le tatou faamalosi lena i lenei taeao, a, ae o le, o le auga lava, ia aua ne i galo le tatalo mo le a e faalogo, a, nai aiga, o ai uma lava i te tū ma e tatalo. Tamā, ou te lē masani tele a o le a ou tatalo atu i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Ia, Saga. Praise God. Ia, faafetai ma viia le Atua ona o le upu faamalosi i lenei afiafi. Ia, ae faatalofa atu le tatou valaau o i luga o le laina. Saunoa mai. Talofa saunoa mai. Soifua Lome ma Talosaga. Talofa. Malo soifua manuia. Ia, saunoa mai. O ai foi le saunoa mai? O sia. O vili atu faamolemole. O le viiga i le Atua i mea aupito i luga. O le manuia le lalolagi, o le finagalo o alofa tagata. Faafetai e faamalosi mo i tatou i lenei afiafi o vili atu. Faamolemole manaomia se talosaga mo nai o fanau a nai nai ou tuagana i Samoa. Maua i laua i le toto maualuga faamolemole. O ai le saunoa faamolemole? Sia. A si, o, o Sia. Sia. Ia, malo Sia saunoa. Ia, ia, alu. Fanau e tuagana i Samoa. Ia. O, o nai ou tuagana o maliliu la taitoalua. Oi. na o la, na o laua ma la fanau. Ia lea la ua vili atu ai manaomia se tatalo mo Aleluia. Savaii ma siana fanau teine e toalua e fa tama. O teine uma ia ia e maua i le mai suka. A o lou tuagage o le Aso Gafua nei tuueseese ai ia lona fafine ma le pepe fou. Oi. Sa i ai le Atua i Aleluia. Tuueseese o ia ma le Faaoloaga i totonu o le aiga. Talosaga alofagia nai fanau. Sia. Mai. Aleluia sia. Ia, le Atua, tatalo atu. O le lelei ia o le Atua. Amen. Ah. O le Atua e ese le alofa i e ua matou oti. Pei ona e taua mai ia le fanau. Auā foi la, ia ua tamā, ia e tinā foi i le Atua e ua matou oti. Fai mai la ia, ia lo matou tama e o le lagi, faafetai o lau afio, o Ieova oe, e leai lava se tasi, e leai se Atua, na o lau afio lava. Amene. Ua o oe, o lo matou Atua, ae le i iloa i matou. Aleluia. Na e faapena ona e gausia ma faapena ona faatupuina ia tagata ua avea ai ma tagata ola le fanau ua e taua mai. Ui lava ina ua i ai ia le toesega i totonu o le aiga. Praise God. Ae ua matou iloa o lau afio o le Atua e te le tuulafoaiina e ua matua oti. Ua faalogologo atu foi o lo o i ai mafatiaga ona o gasegase, ia le gata foi lea, o lo o i ai foi le faamanuiaga a le Atua i totonu o le aiga. Ona o le pepe fou o lo o faapena ona faatalitali lona taunuu mai. Aleluia. Ia le Alii e lo matou Atua. E matou te iloaina lava o lou alofa, o lou alofa e le liliu, o lou alofa foi e tumau, o lou alofa foi e maua. Aua o au afioga fai mai saili e maua, fai mai tuitui atu e tatalaina mai. Aleluia. Fai mai a valaau atu foi, aleluia, e faafofoga mai o ia, aua foi o le Atua faafofoga talu ai, ona o le Atua o lo tatou Tama, aemaise lava o le Tama o e ua matua oti. Ia le Alii e lo matou Tama, tuuina atu i lau afio. O a togafitiga po o sailiga ua oo i ai ia tama ma nofo a alo o lo o taua mai, le suafa manumalo Iesu Keriso o falemai po o fea o a agai atu i ai, matou te tataloina faamolemole le Atua ia avea aao ma lima o tamaitai ma alii fomai, se poto foi ia i latou tama, fesoasoani i ai lau afio ina ia faatinoina le Atua ia ni fuafuaga e tatau ona faia, ae i ai lo matou talitonuga e muamua atu oe le Atua. E lelei oe, e manuia ai, e lelei oe e fiafia ai. Taloina foi ina ia faatupu le fiafia i loto o tamā o le aiga, ae le gata foi i lea, aua foi fai mai o afioga, o le fiafia ia Ieova, o lo tatou malosi lena, ina ia faapena ona taulai atu le vaai i le Atua, e le pupuu ona aao, e aapa atu i nai ou tuagane i le suafa manumalo Iesu Keriso, aemaise foi o a ma'i ua taua mai, ia matuai faaleagaina i le suafa manumalo Iesu Keriso. Matou te tataloina le mana o le Agaga Paia ina ia galue atu ma ia aveesea mea o lo o faalavelave i totonu o le aiga, ae i ai foi nisi agaga faasalavei e mafua ai nei ituaiga gasegase pei ona taua mai, e lelei o Ieova. E faavavau lava lou alofa. E oo atu lava lou faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga, ae leai foi se mea e faigata ia te oe. Faafetai tele lava Tama. Faafetai Iesu. Agalelei i lou afine na valaau mai. Ia Sia, avea pea oe ia na te faia lea faiva. O se teine lelei i totonu o le aiga, ia po o se tuafafane, tuafafine foi e alofa. E taulogologo na te vaavaai atu i nai ona tuagane, ia ma maua le agaga e faamalosi ai, e maua le agaga e sailiili tatalo ai. Ia pei o lenei afiafi ua matou tuuina atu i luma o lau afio Iesu. Amene. Amene. Amene sia. Malo me mo le tatalo, alofa tele atu, manuia le afiafi. Ia, soifua ia, soifua. Soifua. Amene. Faatalofa atu i le valaau i le laina, saunoa mai. Talofa. Ia, faatalofa atu ia te oulua faletua. Talofa Faau. O sui vaaia o le Alii. Oka se manaia o le faasoa lenei afiafi. Faafetai le faamanatu faailoa faatonu mai le Afioga Paia a le Atua. Viia, viia, viia le Atua i mea lelei uma. Saunia e oulua faletua. Aua tatou fono tatalo o lo o faia i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, faafetai taulogologo pea lava pea. Ia, o manaoga masani a si loomatua. Ia, aua ua lua silafia, ia, ua matutua, ua i ai tiga ma faigata. Pei lava o le upu o le Tusi Paia. Ia, ae o si au fanau, o e mamao ma e latalata mai, ma o latou auaiga ma latou fanau. Ia viia lava le Alii o lo o maua pea fesootaiga fiafia. Ia, aemaise foi se tasi o fanau i Ausetalia o lea o le a toe foi i le Aso Sa. Ua lua vaiaso talu ona sau e vaai au. Ia, manaomia lava se tatalo mo ia, aemaise foi o ou uso ma tuagane ma latou fanau. Ia, aemaise foi totonu o le matou ekalesia. Tonu lava o le matou ekalesia, manaomia se tatalo mo le susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Ia, ma le ekalesia atoa lava mai e matutua seia oo lava i a matou fanau iti ma le au au tofi. Aemaise foi o nisi o lau fanau ma le matou aiga o lo o galulue mo le galuega a le Atua. Ia manaomia se tatalo mo i latou faamalosiau ai pea, ina ia tupu ma ola a latou galuega o lo o faia pea lava pea tama, maua foi e au le fiafia e taulogologo ma fesootai taimi uma lava e ala i le tatalo. Ia o lea le au valaau ma lou faaaloalo, ia manaomia se tatalo mo lau vaai ma lau faalogo ma geso i ou mata faamolemole. O lo o i ai lava taimi e toamalie ai, i ai foi taimi e oso mai ai tiga ma faigata. Ia o faamai eseese ua tutupu i lenei vaitaimi i lou ava ma lou migao e tatau ai ia te oulua faletua, sui vaaia o le Atua. Faafetai, malo le tatalo Faau, malo le finau, malo le talitonu, malo le tuitui. Fai mai le Afioga a le Atua i lenei afiafi, o Ieova e fai ma olo maualuga mo le ua faasauaina, o atonu o, o, o gasegase ia tatou te pei e faasaua mai ia i tatou i isi taimi. O le olo maualuga i ona po e i ai le puapuaga. E faatuatua ia te oe o e ua iloa lou suafa, auā Ieova e, e te lē tuuna i latou e saili ia te oe. O le Salamo lena e 9. Ae i sou taimi na ua atonu ua uma foi ona e faitauina. Ae tatou o i le Alii. Ieova o au lo matou Tama, faafetai mo au afioga, faafetai mo le toa, faafetai matou te iloa le o lo o matou o atu i ai. Faafetai e te pule i mea uma le Atua e. E te tufa, e te tufa, e te uu, e i ai taimi e te uu ae, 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 ae matou faatali. Ae i ai foi taimi le Atua e tafe ai le Atua, matou te tatalo Tama i lana, i lana, na ausagia atu i ona, i ona, ma, i ona mata, ona aao le Atua i ai taimi, e le faigofie. O se tinā e, fi, e finau e, fai, e fa, faitau au afioga le Atua e. Matou te tatalo le Atua. Ia i ai taimi le Atua, ia manuteleina, i isi taimi le Atua, i ai taimi o le faigata, o le taimi o le tagi atu, o le taimi o le fai atu, o le taimi o le tatalo, o a uma e savali e tu, le Atua ia faapea ona e pai atu, ia e pai ane faamalosi, faafiafia pea ia te ia, faatosina pea ona mata i mea o lo o tutupu o lo o lelei, i mea o lo o e tali mai ai le Atua i lana fanau ma le asiasi mai, e o lo o galulue i au galuega o lo o faia le talaiina o le talalelei, e o lo o folafola au afioga, e lulu i latou le Atua, ae matou te talitonu, e selesele foi ia le Atua e, Ona o galuega o lo o fai le Atua e faamalosia, o upu e faamalosi, e faafiafia i lona loto le Atua e. Aua o mea ia matou te fia maua i taimi, o e matou te lagona ai le Atua e. Si ana whanau ma le, ma le, e mamao ma e lata mai le Atua, aiga ma latou whanau, ana whanau i Ausetalia, le na, le na, na susu mai e asi mai lona tinā, ia o le a toe fo'i atu fo'i. Tamā ia faapea ona, ona faitauina i le matou valaau atu. Lana Ekalesia pele, le Atua e, ia latou felosipi, faletua ma le le fale, faafeagaiga ma le faletua, ia ma le aiga atoa. E o lo o i ai, o lo o i ai tiute ua uma, o tofiga le Atua. Matou te sii atu uma le Atua e i lenei taimi. Taitasi le Atua e. E, e tasi ae lasi i lau afio le Atua e matou te tatalo e te le, e le galo ia te oe le Atua. Fai mai afioga e, au afioga e le galo, e le galo e faavavau e matitiva, e, e, ma, e le na o le mativa i mea i lima le Atua, a o le malosi le Atua. Ma te aisi i le malosi, i le malosi, i le malosi i le Atua. Le malosi matou te, matou te gaoioi ai, matou te pai atu, e lagona e le tagata le, le matautia pe a mafai ona tago atu tu ia i luga ma savali, po o tua i le, i le, po o tua e, e fai mea taumafa le Atua, e lagona e faafetai ua mafai ona ta savali ma ta tulai ma vaai o tamata. Le Atua e faapena ai felosipi ia tagata matutua. Ia i ai le fetufaai i le Atua, le fetufaai o le lelei o lau afio le Atua, e manogi atu ai foi le isi i le Atua, ia ma sau foi ma le manogi o au galuega ia i latou, e faapea ona fetufaai lau fanau, e fefaamalosi-ai i latou, le Alii, le, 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 lau auauna ma le faletua ma le fanau le Atua. Matou te iloa e le faigofie foi taitaiina o galuega le Atua le tofa mai lau afio, auā le Atua e le faasoasoaina le Atua o le galuega o lo o i ai. Faafetai mo tatalo a Ekalesia le Atua, fafanu le tu i le va i le Ekalesia, fafanu e le na o le, e le na o le tatalo i le, i le, i, i taumafa pe a, a i ai mea e ogaoga e iloa, e iloa e, e le aufaitatalo, e mafai ona punonou ai i latou ma sii atu i lau afio le Atua e. Le Atua matou te tatalo mulimuli o lana fanau galulue i galuega. Le Atua o taimi nei le Atua o le toto, o taimi nei le Atua o le, o le, o le selesele, le Atua avatu sa latou seleselega, ona o le faama, ona o le faamalosi o lo o i ai le Atua e. Taimi o le seleselega, seleseleina ia olioli ma fiafia, ia atili ai foi le fiafia le Atua e toto fatu o le talalelei. Faamalosia, malupuipuia le Atua. Matou te noanoatia i le lalolagi nei, ni le, le, le alii o le lalolagi e taumafai e faalavelave ia i matou i mea uma le Atua e. Aua o mea e noanoatia i, le, ele, i, i lalo nei, e noanoatia i le lagi, o mea foi e tatalaina i lalo nei, e tatalaina foi e lau afio Tama ia faapea lena mo faaū ma si ona aiga Tama ua ole atu ai. Amene ma amene. Aleluia, amene, amene. Faafetai, faafetai, faafetai mo talosaga. O ka lagona le otia o lou loto, faamalosiau lou fatu nei, nei foi po talo o tatou faia nei po. Faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua ia te oulua. Faatumu le uto i lua fofoga, auā lava le tatalo ina ia mana pea le alu o le tatalo i itu e fia o lenei lalolagi, ina ia maua ai ou tagata fiafia olioli, ae viia lava le Alii. Ia ae taimi foi faauma le galuega foi atu i aiga, la faalaolao e le Atua auala uma faataunuuina ai ma le manuia, feiloai ma aiga ma fanau. Ia ae viia lava le Atua, sauni ai foi mo le weekend ma tapuaiga i le Aso Sa. Ia viia lava le Atua i mea lelei uma o lo o saunia mo i tatou. Ia alofa atu foi ia Sau ma le galuega o lo o feagai ma ia. Ia ia e manuia lava lenei afiafi ia te oulua faletua. Tai lava faaū. Ia fā soifua. Fā soifua, viia le Atua. Ia faatalofa atu tatou valaau i luga o le laini, saunoa mai. Malo le onosai. Talofa lava Salome. Malo tala ma, tali, Tai malie. Tai malie. Aleluia. Faigata foi. Faigata leaga o fai, o suafa e faigata. Ah, e le ai. Malie ma ulugia. Aua ia kasi ai foi aku. Ia la papa aveloa lava magaonga. Ia. Ia e momoli atu lau faafetai mo talosaga matagofie foi sa aumai i lena foi vaiaso ina ua tatalo atu se fale o le fanau. A lea ua tali talosaga. Yay, aleluia. Ia viia le Atua. Amene. Ia, ua maua le fale o lenei fanau. Faafetai ua aunoa ma le tatalo ma tatou mafuta i mea tatou te fia maua. Ia e leai se mea e mafai e tatou na o le Atua e faatinoga. Ia, o le lona lua o lau talosaga, ia faamolemole Salome ma talosaga, o le aso lenei na atoa i ai lou 81 ia o'u tausaga. Ia ua faapea ia o le a tuu atu loa lava i lua susuga ina ia fofogaina mai se tatalo mo ita nei le tiga, ia peitai ane foi o maua ma le tama ia Sefo ma si o matou aiga potopoto atoa lava ia o nai manaoga na faafetai lava. Ia, happy birthday, Tala. Amene. Thank you. Ia. Ooh, happy birthday, yes, Lord. E ese le alofa o le Atua i ou matua. Yes. Ia, ia. Amene. Yes. Amene. Ia ua ana le ai ou matua, ia e le faapena ona foai mai ia se meaalofa matagofie a ua 80 ona tausaga. Amene. Tua. O lou soifua. Ah, e sao. 81. 81. 81. Oh, wow. Aleluia. Oh, thank you, Lord. Faafetai. O le lelei lea o le Atua. Yes, Auā Lord. foi la, na faia oe ma tofi matagofie a le Atua na tuuina i ou matua ma lou aiga aua o le fanau. O le tofi lea mai le Atua. Thank you, Jesus. A vaai la i le faafualoa o le soifua o le tofi. Viia le Atua. Aleluia. Ia ma fiafia ai ma le tama o le aiga. Yes, E Lord. le gata ina fiafia le tama o le aiga, ae fiafia ai foi le nofo a alo. Amen. Ia, e le gata ina fiafia le nofo a alo, ia ae fiafia ai le aiga atoa. Hallelujah. Le E lagona ai le agaga faafetai ona o lou tali tatalo e tusa ai ma manaoga sa tolaulauina i lena vaiaso ua tuanai i lenei afiafi. Hallelujah. Suafa manumalo Iesu Keriso. Ia ua avea foi o ia ma faamanuiaga i le Tama ma lona foi aiga se i tulou. Ia fa. Lo matua ai ia Ekalesia. Thank you, Aleluia. Jesus. Ia o le tama paia, o le tatalo. Ia. Amene. Malolo, faamanuia le tama aiga ma le fanau. Faafetai Aemaise Iesu. ai le Atua, faafualoa ia le soifua o le tinā. Ina Praise ia the avea Lord. pea lona leo o se leo matagofie e agi ai pea Hallelujah. pei o se savili e faamafanafana ai totonu o lenei aiga. O a ni Viia faigata, oe Tama. o a foi ni puapuaga e oo mai, ia avea lava o ia o se laau Hallelujah. e tu malosi, ia faapaolo atu. Ona o oe Iesu. Thank you, Jesus. Aleluia. E te Hallelujah, Lord. aapa ane, te aapa atu ma faamalosi ia te ia faafefea. Amene. Faia se fautua e lelei. Hallelujah. E faalelei ai aiga. Thank E you, nonofo Jesus. fealofani ai fanau. Aleluia. E pei o lau fautua Iesu. Amene. Ua na e fetalai ai Iesu Keriso. Faaoao atu ia te oe. Amene. Amene. E lelei ai mea uma. E lelei ai le Lelei a le fautua, e Atua. lelei ai le malosi. Hallelujah. E lelei ai le aiga, e lelei ai faamanuiaga mai le Atua. Yes, Jesus. Faafualoa le soifua e ala iā Iesu Keriso le valaau. Faafetai Tama. Amene. Ia. Amene, amene, uso. Amene, viia le Atua. Ia ae momoli atu lau faafetai. Faafetai mo le talosaga matagofie e le ia te au se taui. Ia utupupuina ia lua fofoga auā lea aso ma le aso aemaise le Afioga Paia a le Atua auā le faamanatu mai ia te i matou o a outou fanau. Ia e leai se taui po o se auro po o se alio ia te au, na o le suafa manumalo o Iesu Keriso ou te faamaualalo atu ai. Ia viia le Atua. Ia afai foi o le a tatala le fili alii, leoleo, puipui, ia taunuu foi i maota ma laoa. Ia viia le Atua. Faafetai mo lou avanoa. Ia. Ah, Soifua ia, soifua. ah, soifua. Lofa ia sau, faasoifua. Ia. Ah, soifua. Faatalofa atu i le valaau lelei na malo lava le onosai. Talofa. Talofa Lome ma Saga. Hello Nina. Faafetai tele lava mo le upu faamalosi i lenei itula o le po. Faafetai foi ia Sau mo le avanoa. Ia, e muamua ona momoli atu le agaga faafetai e tusa o talosaga molia foi i lena vaiaso mavae atu o si au ekalesia aemaise lava si ou tama toeaina, ia aemaise foi au ma si ou aiga. E viia lava le Atua. Faafetai tele lava ia te oulua le faamalolosi i le tatou mafutaga tatalo. Viia lava le Atua i mea uma lava. Ae o ou manaoga masani lava, le faagaloina si ou tama toeaina ia Faamalua ma le nofo a alo. Ia aemaise si au ekalesia atoa uma lava i le loaloa o aiga taitasi seia oo i nai tama ma tina matutua, ia faapea foi nai alo ma fanau o feagai ma malologa i lenei foi vaitau o le tausaga. Viia le Atua, aemaise nai ou aiga uma lava i so o se itu o le lalolagi ma Samoa, aemaise foi nisi o si au ekalesia o lo o faataotolia pea i maituga o lenei olaga. A le taua o latou suafa ua silafia e le Atua, e gata ia i latou, aemaise nai ou aiga o faataotolia foi i maota ma laoa, aemaise totonu o maota gasegase, fale o nai tagata matutua, falemai o nai fanau, tuuina atu i luma tatou fono tatalo. Tuuina atu foi i luma te oulua o taitaia le tatou fono tatalo, o nei foi le malamalama ua mavae atu, ia faamanatuina ai le tausaga le tama foi o tuafafine o si ou toalua na maliu. Ia, ia agalelei le Atua ia i latou na malaga mai Ausetalia, ia aemaise foi le la atunuu i lalo i Tokoloa. Ia agalelei le Atua e toe taitai atu i latou i mea o nonofo maumau ai. Ia aemaise si au fanau foi o lo o feagai ma feau ma galuega i lenei po. Ia, manatua atu foi le tama ia le aumalili faamolemole. Ia, o manaoga na e tuuina atu ia te oulua o taitaia le tatou mafutaga. Faafetai tele lava mo le avanoa. Hallelujah. Malo Nina. Amene. E o lau lisi ma lou aiga. Faafetai fai mai le afioga a le Atua. Ieova e, ua e faafofogaina le manao o e ua puapuagatia, e faamauina e oe o latou loto. Ua liliu mai i ai ou fofoga, ina ia faama, ina ia faamasino i le ua matuaoti, ma le ua faasauaina, ina ia le toe faamata'u mai le tagata ua tupu mai le eleele. A, pei o le uiga o le, o le Afioga a le Atua, o le faamanatu o mea e, e falala i ai le Afioga a le Atua, e, e, e ta'u mai i lou, ia te oe ma lou aiga ma le, ma le loto i fale o lou aiga, Nina. Tatou talitonu ia te ia, o le, o le Salamo lena e 11 na ou faitauina. Fai mai ai le fai Salamo, Ieova e tulai mai, le Atua e sii ia lou aao, aua ne i galo ia te oe e ua puapuagaina. Ieova o au lo matou Tamā, o lenā ua ia faaleoina lana, lana lisi atoa le Atua, o le lisi lenei a lenei tinā i vaiaso uma le Atua. E lē galo ia te ia le Atua, e matou te tatalo. Oh, glory to God. E te pa'i atu, e te pa'i ane le Atua, e te tula'i le Atua, e, ma, e faamatala ou aao le Atua i le o lo o manaomia lou pa'i mai le Atua. E tu o ia i le va le Atua e, e tu lou afafine i le va matou te tutū i le va le Atua. E faasoasoaina atu i lau afio le Atua, auā matou te iloa le Atua, matou te iloa e foi e matou taimi e mativa ai le faaleagaga, ia ma taimi foi e mativa ai le Atua i le ola faaletino. Faafetai Tamā, faafetai i lou alofa ia te ia. Faafetai i le Atua i le, i le, i le Tamā o, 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 lo, o lo o fai pea ma, ma ana tatalo masani i le Atua, ma le whanau le Atua ia e pa'i atu, ia e pa'i ane, ia tului le malosi i le Atua. Ua sui mai le tau, ua lagona foi le malulu le Atua. Ia malutia nai o latou, a, latou afioaga le Atua i le, i le faamafanafanaina, aemaise le tausiga e, e nai a latou whanau le Atua, faamanuia le Atua. Lana valaau mai le Atua i ona aiga uma, ekalesia, e o loo gasegase e te asiasi atu, e te asiasi i le agaga le Atua, e te asiasi i le faatulai, e te asiasi i le telefoni, e te asiasi le Atua i le, i le tagata o loo nofo i le fale ma faapea, e talofa e le i vaai atu foi i le tinā lea, se i tatalo ane lava. Tamā faafetai le Atua e opogi, e opogi uma mai lava, auā foi e, maf, e mafana le mafutaga tamā. Ia faapea le Atua e ona e tufatufaina le malosi i so o se tasi le Atua o lo o manaomia lau afio i lenei vaitaimi ma ota gasegase uma o lo o valaau mai ai ia auā e alu i ai lana tatalo, ia o lenā foi matou te falala i ai le Atua e. O aso fanau o sia, a i ai le aso fanau o siana fanau i totonu o le aiga, molemole tamā o se mea fiafia lea, ia e fai foi lea ma mea e olioli ai i le vaiaso o le Atua, ia auā o le, o le, o le, o le, o le aso fanau, ia o lau faaopoopoga foi lea i totonu o le aiga ma le, ma le fanau tamā. Tatalo mo Tonina le Atua ia lava lona malosi, ia tulai le Atua, avatu le poto le Atua e, le poto i au afioga e atili ai, ona ia iloa le Atua, sailiili le Atua le tatalo e fetaui ma so o se tasi o lo o tatalo i ai o ia faamanuia ia le Atua, faaoaina ia le Atua i le oa mai lau afio o le naunau iā te oe e maua lava tamā e i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Aleluia. Tele lava mo le talia mai o le valaau atu ia alofagia e le Atua. Amene Tonina. Tana foai pea le malosi le tino le loto le mafaufau. Sili le agaga e auauna ai pea tautua e ala i so o se tofi ma tiute. Ua valaauina ia te oulua e te lua auauna ai. Tai lava. Ae ou te alofa tele mo oulua, ia manuia foi le alo Praise atu i le, God. Manuia foi le le alaupama le Aso Sa. Ia, Faasoifua, Tonina. Soifua. Soifua. Ia malo le onosai. Faatalofa atu le tatou valaau o lo o i luga o le laina. Saunoa Malo mai. le soifua. Oh, hallelujah. Talofa e Apa. Ia. O Apa le i luga i Saunoa telefoni. ia Apa. Talofa Fai mai Apa. saga na alatu asi oe ia. O Saunoa. tau le lalo, o tau le laloga atu lau afioga. Leai o le, a, e te le o lagoga mai. O ia na ua whakatau, ia na ua whai asi. Ia, o manga o masani ia mo le loo matua nei. Pei foi ni tatou feiloai i le po aupō. Aleluia. Kai, faafetai, faafetai. Le alofa o le Atua sa tatou feiloai. Aleluia. E foi tatou feiloai ma le manuia i lenei itula. Amene. E viia ai lava le Alii i lona suafa. Ia, o ma, o masani lava o le tinā nei, pe na silafia foi. Ia, o lo o taotooto pea tinā i luga o le moega. E le i atoatoa lava lona malosi. O lo o mafaufau foi le tamā o lo o alu atu i Samoa. Samoa, aleluia. Ioe, ia, ia faamanuia le Atua i mea o lo o fealuai ai. Amene. Ia, alofagia foi au ma le fanau o lo o matou nonofo i o matou totonu o le matou fale. Amene. Ia. Aleluia. Ia. Sala Sam ma Epi. Ia, amen. Alofagia le fanau. Aemaise foi Monica ma Kristen. Amene. Alofagia. Ia o lo o i ai foi nai au asiasiga mai Ausetalia. Amene. Si au uo ua leva ona matou mafuta i aso ia. O Peka ma si ona alo o Sa Maumaka. Faigaluega i ia i malae vaalele i Ausetalia. Aleluia. Alofagia i laua o lo o matou faatasi i lenei itula. Amen. Foai pea le malosi. Ia. E toe foi atu ma le manuia i Samoa, i Ausetalia. Alofagia i matou ma le fanau. Aleluia. O a foi se taimi e toe afio mai ai toeaiina matou faatasi. Amen. Ia manuia le alofa o le Alii. Faafetai, faafetai, faafetai. Mo lenei po, viia le Alii e Iesu, amene. Aleluia. Ia, malo lototele. Ioe, malo lava. Malo foi tauivi. Ia. Malo foi fogafoga, malo saili, malo manatunatu. Aua e iloa lava, e ese le manaia o lau saunoaga i le tatou mafutaga i lenei foi, i lena taeao ua mavae atu. Ioe. Aleluia. Ia, ae aua te popole, te iloa oe. O la e matua tatalo mai le tamā. Aleluia. Mai ia te oe i Samoa. Ia, e leai lava se isi e faitio i le tulaga foi pe a mafaufau oe i le tamā. Ua tatou oo uma ai i lena tulaga. Aleluia, aleluia. Aleluia. Ia, ae o le faamafanafanaai o tatou, ia e maua ai le, le mafanafana. Fai mai la ia lea. Aleluia. Ou te iloa oe o le tinā e ese lou vivii i le Atua. Ioe, Mai vivii atu ia outou iā Ieova, valaau atu ia i lona suafa, ia outou faailoa atu i nuu uma mea na ia fai. A lea o luga o le alaleo lenei ua oo i itu e fia o le lalolagi. Aleluia. Aleluia. Fai mai la ia, ia pepese outou iā te ia. O le matagofie foi ia o la outou pese analeila. Aleluia. Aleluia. Ia le fai mai, pepese atu outou iā te ia. Ia outou fai pesega iā te ia. Fai mai, talatala atu ia outou i ona vavega uma lava. A lea na matou faalogologo atu foi ai. E lelei lava le Atua. E faamaoni le Atua. E oo atu lava lona faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga ua vaaia i totonu o lou aiga, le toatele o tupulaga na i ai. Aleluia. Aleluia. O e asiasi mai foi i le aso analeila, ia ma i latou foi pei ona tuua e le tamā ia le aiga ae malaga atu ona o nisi foi o fuafuaga, tatou talo, tatou tataloina le mana e felataʻi ai, e ui ai na vāvāmamao, ae o tatalo ma faatasiga ma faigalotu ma talanoaga e faapena ona vāvālalata ai. Suafa manumalo Iesu Keriso lo matou Tamā, ua e silafia lenei tinā ma lona naunautaiga iā te oe. Ae i ai lo matou talitonu fai mai, a matou naunau atu ma saili atu iā te oe, o afioga fai mai e maua. Aleluia. O le mea la lea le Atua, faafetai tele lava i lenei afiafi. Faafetai le faalogologo atu i lona siufofoga o talatala mai. E talitonu foi o lo o faapena ona faafogafoga mai le tama i la matou polokalame lenei mai Samoa. Ae o le tatalo, ia faapena foi ona agalelei atu i ai le Atua ia te ia i le valavala i lenei vaitau o le soifua. O a foi fuafuaga ua malaga atu ai le toe, le toeaina i Samoa, ia faapena ona faataunuuina le Atua faamolemole. E lelei oe e taunuu ai manaoga, e le gata i le taunuu o manaoga, ae manuia ai. Ia lo matou Tamā Paia, faafetai tele ona o le nofo a alo o lo o faapena ona latou asiasi mai ia te ia ma le tausiga o ia. Aleluia. Sa vaaia lava ma lagona foi o matou loto o se aiga e fealofani. O se aiga foi o lo o vaaia ai ia le le upu a lau afio o le ava o le fanau i matua, ae alolofa matua i le fanau. Aleluia. Ia o le mea lea le matou Tamā Paia ae tataloina lava. O a uma mea la e tigā o lona tino, o alatoto, o ponaivi, o sooga o le tino. Le Atua matou te tuuina atu ina ia aapa atu i ai ou aao alofa. Matou te manaomia lava lo matou faatuatua faatasi ma ia ia te oe ua fai mai, faatuatua atu ia te oe, ona faia lava lea o mea o lo o manao i ai lona loto. Ae i ai le lagona, e i ai taimi e faigatā ai ona oo mai le agaga o le faatuatua ona o tigā ma faigatā. Ae peitai, o le mea lea le Atua, le Atua e te manaomia ai, fai mai toalua pe toatolu. E te manaomia ai lagolago i ituaso faapenei. Lea la ua matou tutū faatasi atu ai ma lou afafine i le suafa manumalo Iesu Keriso. O lo o i ai foi ona tuagane e toe faimalaga atu i Samoa na faimalaga mai se o latou feiloai. Lo matou tamata i ala lau afio i le ulufafo ma le ulufale, o luga o vaalele ia po o luga foi o le sami. Faataunuu fuafuaga uma, ia aemaise foi o le taitaitai mai a le toeaina i se taimi o i luma, toe feiloai ai ma le fiafia ma le manuia. Agalelei foi i le fanau o lo o latou o mafuta, lau faamalologa, lau faamanuiaga, ia o lo latou faafiafia loto foi i le tinā i totonu o si o latou aiga. A o le tatalo tinā, faafetai tele lava, e vaaia lava lou fiafia e ui lava ina matou vaaia tigā o lo o i ai, ae na matou vaaia lava lou lagi pese i le Atua. Fiafia lava oe iā Ieova, ona faia lea e ia o mea e manao i ai lou loto. O la matou tatalo lea faatasi ma oe i le suafa o Iesu. Amene. Amene, amene, aleluia. Tai lava, tai lava. Manuia le po. Ia, manuia tele oe le tinā, soifua ia. Manuia faigamaloga le po apa. Ua e tatou pese ua mai ai. Sa faasoifua. Ia. Faatalofa atu i le valaau i le laina saunoa mai. Malo lava le soifua putinga ma pukaga. Malo le soifua. Te makoa nei. O Laulu Lauli ia lua Laulu la. Lauli. Ia. Oi so. Ia tulou, aua foi. Ia wako le tinga e upu i Wellington ma le whanau. O lua. Maka mai whanau o lua. O lua. Ia faapea foi. Ia ngea ka ma. Angau kalasi keke. Au tilagi ia mua ma. Angau i mangele. Ko ia. Asili ma le aiga. Ka tala polole ma le ai ma le whanau. Ka tala. Ia apelu mau ma le whanau. Ia ka pekele lava mo le ua Ia manuia po. Ia, faitau le afioga a le Atua, manuia Laauli fai mai le. Ia, ia, saunoa Laauli, ia, lea i ai le taimi. Ia, ia, fai la, o ua uma, ka pekele lava. Ia, okay, o lea o le a tatalo. Tamā, e sii atu i lau afio le valaau mai a Laauli mo lona aiga, le Atua e, le tinā ma le whanau i Porirua, le tinā ma le whanau i le aiga i Christchurch, ia faapea le aiga i Otara, ua e silafiaina uma o latou suafa tamā, viia lau afio. Ioe e tu o ia i le va o si ona aiga le Atua, e tatalo toe manao foi, e toe tatalo isi ma e o lo, mo, mo ona aiga. Ieova e te le faagalogalo lava ia te i latou faafetai, e le alo ou fofoga ia te i latou tamā, o lau afio i te silasila ma e tali mai i le valaau atu, e te faamalamalama ou mata ne i moe, ne i moe i matou o lo o vaaia e o lo o tutū i le va, e vaaia o matou aiga le Atua. Faamaai la matou faalogo tamā faapei o Laauli ma lona naunau mai lona aiga faapei o Saga ma Sau le Atua, a o, a o e vala, a o valaau mai i latou e faapena foi ia i matou. O ai uma ua e silafia o whanau e matutua, o whanau e laiti tamā, le tinā, ma le whanau i Porirua, Laauli ona aiga e tau, e tau o aiga uma o Laauli tamā, ia e faapea ona e asiasi atu, e te pai atu, e te pai ane i se tasi o lo o fia maua le faamalologa, Amen. O se fia maua le faamalosi, ia faapea ona e faamafanafana le Atua, faatulai ma faamanatu au afioga le Atua, lauga ma, ma, ma au afioga o lo o lo, o lo o laugaina mai le pulalaa i Aso Sa, o latou mafutaga ma felosipi i le Atua, ia o talanoaga i taimi o lotu, afiafi i le Atua. O nei mea uma le Atua o lo o i ai lou sosia, ona o au afioga o lo o faitauina faapea ona e alofagia Laauli ma le valaau mai i si ona aiga, e faapena foi si ona aiga i Otara nei, Aukilani tamā. Le Atua faamanuia ia Laauli, le Atua faafetai, ia saga malosi o ia i tatalo le Atua, ma ia e saga foai ia te ia le agaga lea le Atua, o le tauaapa mo nai ona aiga. Ona o Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Amene. Ia, Saga. Aleluia. Ia, ia, ka valaau. Ia, faatalofa atu. Talofa, faatalofa atu. Saunoa mai. Ia. Talofa lea oi le laina. Ia, talofa lava i lua susuga falekua. Aleluia. Ia, Kalameli le telefoni. Kalameli. Ou vili atu foi i le vaiaso lea. Oi, ia, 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 faamolemole lava. Se, se tatalo mo ia, nei tiga o le matou ekalesia i Glen Eden. Ia, ia. Glen Eden, ah. Glen Eden. Tiga o lo o maua i mai. Tiga, ia. O ai foi o kagisi ia koe faamalosia ona vae aemaise lana tautala. Ia o fipe foi lana manava. Ia aemaise o nai tiga matutua uma o le matou ekalesia, ma nai tama, ia aemaise o matafale uma o le matou ekalesia, aemaise o matou aiga uma lava. Ia aemaise foi au i le tiga, ia o le o le o le aso lua lea ou te alu atu ai e a foi i le result o lou koko. Ia e tuu atu i oulua luma ma le talosaga molia mo au, ia mai se tali fiafia. Aua ua maua foi au i ma'i aemaise le tama o le aiga. Ia ma se talo ma si au fanau, faamolemole lava i lou ava ma lou faaaloalo. Ma si ona toalua a o lana tala Hallelujah. lea. Glory to Whanau. God. Ia, le result o lona o lona blood test. Ia, le ua matou maua atu ia le saunoaga a oe le tinā. Hallelujah. Ia malo lava taulogologo, o oe o se tinā ua e le taulogologo mai ia na o oe ma si ou aiga, ia ua faapena ona e tapa ia le faamanuiaga a le Atua mo tama ma tinā matutua aemaise foi o lau ekalesia. Kalameli? Ia. Ia, viia le Atua. Fai mai le tala Tusi Paia, ia, e i ai le tama na fanau mai e le fanau mai na o se aiga e toatasi. A ia. Ae fai mai, aua ua fanau mai mo i tatou le tama. Ua foaina mai mo i tatou le atalii e i lona ua le Malo e igoa o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi. Fai mai, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. Fai mai, e leai foi se mea e gata ai le tele o lona Malo ma le filemu o lona Malo. Amene. I le nofoalii o Tavita lona Malo. Aleluia. Fai mai, aua ua fanau mai mo i tatou le tama. E ese lava le manaia o le afioga lea a le Atua. Ina ua fiu le Atua e saili se isi e faapena ona faia se faaolataga, ia, saunia lava le tama fai mai ua fanau mai mo i tatou le tama e i lona ua le Malo. O le matagofie ia o le mea e tauave ai tagata o le Malo. E tauave e le Alii i lona ua. Aleluia. Lea la i ai le afiafi lenei ua e valaau mai ai, Kalameli. Viia lava le Atua. Ia agalelei le Atua i totonu o le Ekalesia ua e taua, tamā ma tinā matutua, Tala Tusi Paia, e ui ai na matutua, ae fua mai pea lava. E i ai la le gagona tatou te tataloina ina ia faapena ona sausauina pea laau o le faatoaga a le Atua i le vai o le ola. Le toto paia o Keriso Iesu ina ia faafouina ai le malosi. Pe tulai pe nofo i lalo, pe ulufafo pe ulufale. Aleluia, lo matou Tama Paia e. Ia faapena ona e ufitai ia i latou uma i lo latou ulufafo ma lo latou ulufale. Avatu e le loto fiafia, agalelei foi i fanau, ia po o nofo a alo ina ia o latou loa ona ava i o latou matua ma tausia pea nai o latou matua i totonu o aiga. Po o i ai foi nisi o totonu o aai o puapuagatia po o aai o tagata matutua. Le Alii e lo matou Tama, ia faapupula pea i ai ala o lou alofa ma lou agalelei. Suafa manumalo Iesu Keriso, o lea ua taua mai foi ia si ona aiga. E tataloina i le Suafa manumalo Iesu Keriso, ia faapena ona i ai ou aao alofa, faamalolo, faamanuia, e faamafanafana foi le fanau, ina ua vaai mai foi, ia ua maua foi ia le tinā, ia po o tamā foi, i nisi o faigata o le soifua o i ai nei. Tasi lona. Fai mai tala le Tusi Paia, saili mai ia te au. Saili atu ia Iesu. Fai mai e leai se mea e faigata ai lo tatou, lo, i lo tatou Atua. Aleluia. A lea fai mai, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi. O lona uiga, e mafai la e le Atua Malosi lea lea ua tau mai e le Afioga a le Atua, ona faafou atu le malosi. Ia faapena na, na liua le test, ia faapena na la, ona i ai le agaga paia o le Atua, ia faia ai se tala fiafia, ia faaleleia le, le toto, faaleleia ponaivi se i tulou, o aano, o sooga o le tino. Faafetai lo matou Atua, matou te siitia atu. Aleluia. Ia le aiga uma, aleluia. Siitia atu foi fomai. Ma tamaitai fomai o le a faapena ona feagai ia ma le sailiga o le tiute fai mo le tinā lenei tamā. Avatu ai le loto fiafia. Amene lo matou tamā Kelemete, a Kalameli. Oi. Mai tala atu Tusi Paia o le fiafia ia Ieova, o lo tatou malosi na. Tago e use eli pese. Aleluia. Amene. E lelei mea uma ua ia Iesu. Amene. Mai a faatasi mai ia te oe, e filemu. E ala la ona maua le filemu, ona ua maua le malologa. Ona ua maua le fiafia, ona ua faia e le Atua mea lelei, mea sili, e le gata ina fiafia ai lou loto, ae olioli ai foi faatasi ma le fanau ma si ou aiga, e ala i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Amene, amene Talameli. Momoli aku le faafetai tele lava i lua tuuga falefua. Le talia o le magaoga o lenei tiga, faafetai lava. Ia faafualoa pea lua soifua aua le tatou fono tatalo. Faafetai lava i le suafa o Iesu. Amene. Amene Meli, manuia tele le appointment fomai, soifua ia. Pa soifua. Amene. Faatalofa atu i le valaau i le laina, ma, malo lava le onosai. Ia, toe valaau mai le faatali tele lava le taimi, 377 1593, malo le onosai. Ia, ae le uma ai lava le, le, mana, le, le, le matou naunau matou te tatalo, o lea ua toe emo mai. Ia vala, saunoa mai ua maua atu. Ia, malo le soifua ia te oulua. Malo Leilaki. Hallelujah. Fai maia se kala po o le a, po o a mai. O le mea lava e kasi. O le mea lava e kasi. Ah, ia. O le moega. Ma le faaaloalo lava. Ia, o le manaomia ai le fesoasoani foi pei ona masani ai, ia faapea foi si au fanau ma latou fanau, fanau. Ia, a le tama foi o le aiga o lo o i Samoa, faamolemole, ia ma si ona au aiga uso ma ko ma tuafafine ma nai a lakou aiga, ia faapea foi nai ou uso ma ou tuagane ma latou fanau, faamolemole ma nai ou aunty foi pei ona masani ai. Ia o Iaeli, o Manaia, o Mokiaga ma Makagi ma latou fanau, fanau. Ia, aemaise o Ekalesia ma faifeau, ia ma Tina matutua, ia, ma si tama si au kenge kiki e maʻiloga mafaufau. Amen. Ia, molemole lava. Ia, o le ta talosaga atu lea ma le faaaloalo ia te oulua nai ou uso Thank you, Jesus. Faaaloalo. Faafetai. O le, ona o le vave o le lauina o au, a o lo o maua uma mai e le, e le Atua la. Amene. Ae e le, e, o le ou te tatalo e taua la e silasila mai ia. Ae o le auga o lou tu i le va ma lou valaau mai, fai mai, fai mai le Afioga a le Atua Salamo e 13 Ieova e, e te faagalogalo pea lava ia te au seia afea. E te alo ou fofoga ia te au seia afea. Ou te filifili au ma le faanoanoa i lou loto i aso uma seia afea. E faamaualugaina e sili ia te au le ua ita mai ia te au seia afea. Fuaiupu e 3, fai mai, Ieova e lou Atua, ia e silasila mai ma tali mai ia te au. Ia e faamalamalama ou mata, ne i ou moe i le oti, ne i fai ane le ua ita mai ia te au, ua ou manumalo ia te ia. Ne i mitamita e ua, ua sauā mai ia te au, pe a faagaeetia o au. A o au nei, ou te faatuatua i lou alofa, e fiafia lou loto i lau faaolataga. Ou te pese atu iā Ieova, auā ua agalelei mai o ia ia te au. Ieova e lo matou Tamā, o le tinā e masani i le Atua e, e tauave lona aiga, e fafa lona aiga e ia le Atua, e tu i le va o lona aiga ma lau afio. E, e, le, e le lava ia te ia le tatalo i le aiga, e manao foi i le tasi o loo tatalo. Faafetai Tamā, avea matou e fai ma fesoasoani i le Atua, e sii atu ana tatalo, ua e silafia, fanau a fanau le Atua, Tamā o le aiga, le aiga atoa uma lava, e oo i lana ekalesia e tau o aiga o Leilaki Tamā, ae faasilisili ai i le tatalo, si tama, si ana tama, si ana tama, e faaletonu ea le mafaufau. Tamā lenā ua i ou luma, matou te, matou te tatalo atu i lau afio mo se suiga le Atua, ia vaaia e ia e ona mata le Atua, le vaai atu e, ua ou vaai atu lava ua gaoioi mai mea, aua ne i galo ia Laki isi mea na e te tali mai ai i totonu o lona aiga Tamā, faasino ia te ia le Atua, le tagata lenā e malosi, le tagata lenā e galue mamafa, le tagata na e alofa. alofa ane ia te ia. Le tagata lena e tufa atu i taimi e manaomia, ne i galo ia Laki tagata ia tamā. Tamā matou te tatalo ia mausali atili lana mafutaga ma lau afio le Atua e mafai ai ona tatalo ma sana tatalo mo si ona aiga. Le Atua e, o a lava, o a lava ni tiga, o a ni faigata i totonu o aiga le tamā o lo o malaga i Samoa, le Atua ia faapena ona e faatasi atu fuafuaga po o mataupu faaleaiga po o le sailiili malosi, matou te tatalo le Atua ia i ai lau afio. Avatu ia Leilaki le poto, le poto masani, aemaise le poto faaleagaga e iloa ai e ia le Atua, o ia o lou afafine, o ia e mafai ona alu atu ma talanoa atu ma tuu uma atu ona naunautaiga o mea o lo o fia maua i totonu o lona aiga. Faafetai, faamanuia, tului lona malosi, maua se vaiaso fou ma le manuia, ona o Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Amene. Laki. Faafetai lava le lua alolofa. Ia, e pei ona ou manaomia le fesoasoani i taimi uma. Ia, o le mea lava lenei e faafesagai ma tigaina o le tino. Ia. Nau. Ia. Aleluia. Talo tatou faamalolosi pea. Faasoifua le Laki. Faasoifua. Amene. O ia toe Malo, malo, malo. Toe taumafai mai. 37109 o lo o malosi lava Saga e tali atu le tali. Ae i ai foi a ma tatalo faapitoa Saga, pe afai ae umi e le i emoemo mai le malaina. Malo lava, faamalo i e o lo o tatalo mai aiga, e o i luga o le social media e ua misi lava outou ua le mafai ona ma o atu e vaai po o ai ae faafetai, faafetai, faafetai le pale mai ma le tapuai mai. Saga, ia tuu atu ia oe. Faia se ta tatalo aua e talitonu e i ai tagata o lo o maua i le loto popole ia ma fefe ai. Ia, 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 ia. Aleluia. Ia tatalo mo e loto popole. Ia, ma le loto fefe. Ia, fai mai. Faauta o le Atua o lo o faaolataga ia. Amen. Ou te faatuatua, ou te lē fefe. Jesus, Jesus. Auā o le Alii le Atua, o loo malo, o lo'u malosi ia, ma la'u pese. Thank you, Lord. Ia. Ia avea foi o ia mo'u faaolataga. Fai mai la ia lea, tou te utuvai ma le olioli i vaipuna o le faaolataga. Na o mea faaola a mea ia e fetalai mai ai le upu a le Atua. Ia aua o puapuaga po o le loto faanoanoa po o le loto popole, ia e matuai mafatia ai lava le loto. E te i a ua oo mai ai tiga e le tatau ona oo mai. A o lea la, o i latou uma o lo o maua le loto popole i le suafa manumalo Iesu Keriso, e faapena ai ona perofetaga atu le upu a le Atua. Aleluia. Aleluia. Lea ua fetalai faauta o le Atua o lou faaolataga, ou te faatuatua, ou te le fefe. Lea la ua toe faamanatu mai, tago loa e tau atu i le Atua, le Atua e, lo matou Tama, ia, ae le gata foi lea, afai e te le i taliaina Iesu Keriso e ave ma ou Alii ma Faaola, ia manaia foi lenei taimi e toe faafou ai le mafutaga, faapea atu le Alii e Iesu, alofa mai, tuanai foi ia mea faigata o le olaga nei na faaseseina ai ma ou mafatia ai, a ua ou toe valaau atu, toe afio mai faamolemole, avea oe ma alii ma faaola o lou nei olaga, a o lea ua sau le valaau. Praise God. Amene. Amene, amene. Aleluia. Saunoa mai le o i luga o le laina. 377 talofa, saunoa mai. Ia, talofa lava. Talofa Oli. Talofa Oli. Oi, se i ki la le kio te ka pe. Hello? Ia, lea maua atu Oli, saunoa mai. O ia faafetai lava. Taga ua fiu e kau fai le sia'u telefoni ae faaletonu ia o ka Ia, na ua saunoa mai lou vaega ua lelei le telefoni na ua maua mai. Le lea ua ou tago i le mobile phone a ua aveese le home line na fiu. Ia, lelei. Ia, ia, sauloa ona o tatou laina. Ia. Ia faafetai tele lava mo le avanoa. Aleluia. O lea lava e ou te lagona lava foi le tele o mau mea i le mafaufau ae tuu ese loa na mea. Ae sau loa ma le fono tatalo ae toe sau ma polokalame ia ua atili maeu le matagofie o le Atua. A la ou te manao lava ou te vili atu pea. E manuia ma le tatalo foi lele i lou i lou lava lea faapea, ia ma lou liu foi lea la e oka mai i lau Australia mea o le fisio. Ke alu ou te le i alu i ai i ngā mea ua e alu tupe totogi ai taxi o mai me pēnā. A lau talitonu lava e Ia lelei. E le mavae lava le fofo lea i ai oulua leaga oulua foi o le au kerisiano a Iesu. Na ala ai ona ou faapuapuaina le tatou fono tatalo. Ia, tuu mai laia lou, lou loto. O lea la ou tatalo atu loa, auā o oe o le tagata tatalo, sorry Lord. Oh, no, oh, good. Hallelujah. Ia, lea la tatalo atu Saga Oli. O te iloa foi, ia e te maitauina foi le tusi lenei, o le Isaia lava e 12. Aleluia, fai mai, faauta o le Atua o lou faaolataga ia. Fai mai, ou te faatuatua, ou te le fefe. Uiga lea o se tagata fefe ua e masani i le Atua. Auā, o le Alii le Atua, o lou malosi ia ma lau pese. Ia oe foi o le tagata pese. A ia. Aleluia. Fai mai, ua avea foi o ia ma ou faaolataga. Fai mai tou te utuvai ma le olioli i vaipuna o le faaolataga. Ma le faaolataga le mea lea e tau mai i ia te oe. A ia. O ai foi nisi o faafogafoga mai. Fai mai, o lea aso foi, tou te faapea atu ai, ia outou vivii atu i le Alii. Inā valaau atu ia i lona suafa, ia outou faailoa atu i nuu o ana galuega, ua outou tautau atu, ua viia lona suafa. Amene. Le Atua, faafetai, o le tinā lenei, o se tinā na te iloa lelei oe, ae tataloina ina ia e agalelei atili, avatu i ai le lototele, lau faamafanafanaga, Tamā ona ua na o ia lona maota foi i le tele o taimi, ia a o lau Afioga, e te le tuulafoaiina so o se tasi e faatuatua ia te oe. E pei ona faitauina o lau mau i lenei foi afiafi mo lana faafofogaaga. Tamā le Suafa manumalo Iesu Keriso, ia faapena ona taulai pea toaga e fai ana viiga ma ana pesega ia te oe. Suafa manumalo Iesu Keriso, ae i ai foi le, le, le lagona e tataloina foi ia lana fanau. Ina ia faapena ona faatupu ia i latou se faaloto fiafia i le tinā. Asiasi mai a ia te ia. Aua ne i galo o le ava i matua ia e faapena ona faamanuia mai i ai le Atua. E le gata ina poto, e manuia, e faafualoa ai ma le soifua. Ia lo matou Tamā Paia e, ia faapena ona galue atu le mana o lou Agaga Paia i le fanau. Aua ne i avea le, le fofoga o le tinā ma ni mea e faatigā loto iā i latou po faatigā faalogo iā i latou. A ia aua ne i galo, o le faamanuiaga e alu atu mai foi i le fofoga o le tinā, o le ava i matua, o le ava i le Atua, e maua ai le poto, e maua ai le manuia, e faaumiumi ai ia le soifua. Ia lo matou Atua Paia e, Suafa manumalo Iesu Keriso, ia e agalelei, faamalolosi pona ivi se i tulou ona aao, e pipii ai ma laa i luga, laa i lalo foi, i luga i totonu o lona fale. Ia faapena foi ona i ai le tiute o le au agelu i totonu o lona fale i potu taitasi. I ona lagonaina lou mafanafana le Alii e le Atua. Ia faapena foi ona siosiomia lona fale e le Atua i fafo atoa ma totonu. I le suafa manumalo Iesu Keriso e tataloina le filemu o lau afio. Amene lo matou Tama Paia e. Le suafa manumalo Iesu Keriso. Aua ne i popole vale lona loto i mea e fai a le fanau, ae tuuina atu ia te oe mea uma o lo o i lona loto, ona e faia lava lea o mea e fiafia, e manao i ai lona loto, ia maualuga ai le viiga o lau afio Tama, le Alo ma le Agaga o Paia, ona o oe Iesu. Amene. Amene. Amene, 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 oli le uso. E malie lua finagalo e laitiiti lava le mea lea e tau atu, faamolemole. Na e mention mai e talosaga le filemu, I was so happy. Na e sau le Roma e 14, fai 17, mai o le Malo o le Atua i le lagi. O le righteousness, o le peace and joy of the Holy Ghost. Aemaise lava le filemu. Aua e le maua se filemu pe a faalogo atu le feei mai o lea ma lea e oka mai ki kalagooka mai ki po o nisi po o aiga. E tiu ai le filemu lena o le Alii. Ioe, o ke le kaukala e le loa ka tui u ka mangal filemu. Amene, ia. Ka pai loa ka wala pia. Ia. Ia, faafetai Oli. Lava mo le kakalo. Ioe, look after yourself. Na i uso in Christ. Ia, manatua pea oe. Soifua ia. So pa soifua. Soifua Oli. Sweet dreams. Ia le Atua. Samoa e a tatou e nofo toatasi, e o ma o mai whanau ia o, o se tatalo mo Oli, o se tatalo foi lena e faamalosi ia i tatou. Ae o te fia tatalo mai le tatalo a le, a le aposetolo matautia o Paulo, fai mai lana tatalo i totonu o le Efeso. E, i taimi o, ae e matautia, e matautia lava ia, ia, ia lenei aposetolo. Fai mai, Fai mai lana tatalo, Ia ia te ia o le na te mafaia o mea uma, e faasilisili i mea tatou te ole atu ai, ma mafaufau i ai, e tusa ma le mana o lo o matuā galue i totonu ia te i tatou. Ia ia te ia le viiga i le Ekalesia, ona o Keriso Iesu, ia au tupula, i au tupulaga uma, e faavavau, faavavau lava. Fai mai, fai mai Paulo, o a fai mai Paulo, fai mai le laina lele, i, e, e silisili i mea tatou te olo, ole atu ai, ma mafaufau i ai, e tusa ma le mana o lo o matuā galue i totonu ia i tatou. Ieova o au lo matou Tamā, e matautia, e matautia au afioga le Tamā, e, Matou te fia maua le agaga lea na iā Paulo e alu tonu ai le aa, e seʻi mai i luga le aa lea, e le gata i le matou tatalo, le Atua e, a ia matou le mana, o lo o iā i matou le mana, pei matou te fefefe e ta'u, a o le mana o le malosi, o au afioga ia, matou te tautatala ai. Lea na e, lea na e feau ai, a se fai lea na, na feau ai, lea na e na e fetalai ai i, iā, iā Esekielu, e alu se i vaai lava i le vanu o lo o i ai mō mea o, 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 o ponāivi, ponāivi, na o ponāivi, a. Fetalai loa le Atua tautala, tautala i ai i ponāivi. Ieova o au lo matou Tamā, matou te perofeta, le matautia o au afioga le Atua e. Ia o matou loa tāu tatala i le taimi o le vaivai, i le taimi o le toilalo, i le taimi i le Atua e ua i ai le musu. Ia o matou loa O ivi, o ivi ia ua mamago le Atua, o le a mamago atu ai ivi, o le a o la matou tautala e mamago ai le Atua e, ae matou te tatalo le Atua e, ua ou soona, soona leoleoā tulou tama, tulou le faafofoga a lo matou atunuu, ia o matou loa tautala i mea tonu a ia o lo o afaina ai. Tulai mai ivi mamago ia, ia gaoioi fai mai na vaai le perofeta, Sa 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 mafi mai na vaai le feofeta ua amata ona gaoioi seia oo ina tu, amata ona tulai mai o so'oga o, o le tino ua tulai seia oo ina vaai atu le tagata atoa ua, ua malosi. Ieova o au lo matou Tamā, faatalitonu le Atua e ia, ia galue mai, galue atu, galue ane, sau, saga ma a'u le Atua ia matou tatalo aemaise mo le paia ma le mamalu o lo matou atunuu o lo o faatalitali i se oso o le tatalo mo oe i aso varaile uma. Tamā o lau Afioga o le sulu lea i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. E leai se tasi mea e mafai ona matou faatupuina, na o lau Afio e viia e tuu i luga i a matou tatalo ma o matou o atu ma le loto maulalo. Le uso lele na alu atu nei fai mai, peace. Filemu, peace, lau avatu lou filemu le Atua e, ia faapena e tiu ai le Atua. Po o le a lava le Atua e ni mea o faigata i e i lenei taimi matou te tatalo, o pogi au afioga, tautala au afioga, a, pei o Saga, tautala au afioga i le taimi o, o tou lotu, tulou Samoa o lena tou te faia, ia faapea foi ona fiafia i ai i matou e faia uma, ia fai ma masani le tatala o au afioga, ma toe tilotilo lava i mea ia e i ai le manumalo. E leai se isi manumalo mai le lalolagi, o manumalo uma o lo o i le mana o au afioga ma le malosi o lo o i totonu ia i matou e faatino ai le Atua, e savavali ai, tamomoe ai, osooso ai, ma sii atu le viiga i lau afio. Tamā, o le matou tatalo lea mo matou uma lava e manaomia ona o Keriso. Amene ma amene. Faafetai Sau, ia ua alu i luga ivi. Viia le Atua. Toe tasi se tatalo a Sau. Amene. Ia viia le Atua. Ia, e sosoo atu ma le tatalo na e saunoa i ai. Faafofoga foi Samoa, fai mai. Ae tupu mai le laau i le pogai o Iese. E tupu ae foi le ta tupu a o le laau lenei na ola ai Fatumamago ia a ea. Ioe, haleluia. Aleluia, fai mai. E afio mai ia te ia le agaga o le Alii. O le agaga o le poto ma le mafaufau. O le agaga o le faatonu ma le malosi. O le agaga o le malamalama ma le mata'u iā Ieova. Ia auā foi o le mata'u iā Ieova, o le amataga lea o le poto e fai ai mea uma. A ia, e manuia ai aiga, e poto ai e tautala, e poto ai e faautauta, e poto ai e taitai aiga, ia viia lava oe lo matou Atua. Fai mai, e fiafia foi o ia i le mata'u i le Alii. E lē faamasino o ia e tusa ma le sila atu o ona fofoga. E lē aoa'i foi o ia e tusa ma le faafofoga o ona taliga. Ae faamasino o ia ma le tonu i e matitiva. E ese le alofa o le Atua i e matitiva. A o i ai se lagona faapena, e talitonu, atonu e, e le mativa i ni tupe po o mativa i ni, ae pei e mativa i le agaga. A ia, Jesus. e mativa ona ua i ai mea ua faanoanoa ai le loto. Yeah. Hallelujah. Ae fai mai tala Tusi Paia. E fiafia foi o ia i le mata'u i le Alii, e lē faamasino o ia e tusa ma le sila o ona fofoga, e le aoai foi o ia e tusa ma le faafofoga o ona taliga, ae faamasino o ia ma le tonu i e matitiva. E aoai foi o ia ma le tonu ona o e e faamalolo o ia i le lalolagi. No fai mai e faamaualalo o'i o e oi le lalolagi. Fai mai na te taia foi le lalolagi i le sasa o lona fofoga. Amene. O le manava, o le manava foi o lona fofoga. Ma le na, na, na te fasioti ai e amio leaga. E ino ino le Atua i mea amio leaga. Amene. Fai mai la ia tatou saili la ia i le amio tonu o le Atua. Loto maulalo ma le agamalu. A, ina ia faasaoina, faamalolo, ia ma faamanuiaina ai tatou e le Atua i le suafa o Iesu. Amene. Amen. Amene. Saunoa mai lea o i luga o le laina. O toe valaau mai lea faatali atu a taoti e fia tatalo atu, tulou, mo oe, saunoa mai. 3771593. Ia, ia e faamalulu atu. Ia ua le maua lau valaau mai. Ae tamā, po o le a lava le manao, po o le a lava lona naunautaiga na ala ai ona valaau mai ua le maua le Atua Tamā matou te tatalo asiasi atu, paia atu paia ane i lona loto o le Atua, ia i ai lou filemu le Atua, tuliloaina e lau afio lona manao ma le ala na valaau atu ai i le aiga, e uma e tau o le aiga ia te ia le Atua. Faamanuia paia atu, faamalolo le Atua, faamalosi, faamalolosi le Atua i lenei vaitau ma lenei olaga e le faigofie, i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Aleluia. Ia, lea e toe tasi la e. Ah, me tau mai e Ia, atonu lea faatali. Ia, 37 malo le talosaga, ia, se i tatou mitai pea tatou laina. Malo sau, e le, atonu e i ai taimi e faigata ai foi ona, ona fesootai mai, viia le Atua i e na mafai ona, ona maua mai Tamā i le naunautaiga faamolemole Tamā, toe avatu o matou loto ma o matou agaga e opogi ia le Atua. Ua le mafai ona matou feiloai i luga o le laina, a o lou alofa tunoa le Atua e faapea ona e asiasi atu ai le Atua ia te ia ma lona aiga ma lana, ma lana naunau e valaau mai i lenei taimi. I le suafa, i le, ia, i le suafa o Keriso, amene. Matou te tatalo i lenei taimi Tamā mo le Leitio Samoa, Lui Maane ma le aufaigaluega uma le Atua. Tamā ua matou iloa le tele ma le faigata, oka ni nei mea e matou te vaai i le news le Atua, ona o, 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 o fesootaiga le Atua matou te tatalo ia, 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 ia tupu la latou, ia tuputupu le, le, le oa, ma le, le oa, le faamanuiaga tau tupe, auā le soalaupuleina le Atua o le aufaigaluega mo e mitiga o lo o naunau i ai, polokalame o lo o faatino mai le Atua, nai fanau ma aiga le Atua, ulugalii faaipoipoga, e uma ua taua lenei mea, o le, lenei, lenei galuega, o le mea e galulue ai i latou Tamā, tatalo. Tatalo your favor, your favor on Lui and Ane, your favor on the leaders. Faafetai le faamaoni, faafetai le tofa, faafetai faasilasila ma faailoa atu i le atunuu le Atua mea o lo o tutupu mai, auā le tatalo a le atunuu, auā le saafiafi ma, ma le naunau mo Samoa le Atua, i se Samoa laalaa ma se Samoa, ma se Samoa manuia mo a taeao. Faamagalo, faamagalo le Atua, faamagalo e o lo o fai pea le Atua le galuega o le toso i lalo, tulou, ae matou te tatalo mo e sii i luga, e sii i luga ina ia tafe mai lou amiotonu Tama, tafe atu ma, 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 ma soloia uma ai lo matou atunuu, ona faapea ai lea o sa matou tali, e i ai le Atua i Samoa, e faavae Samoa i le Atua. Faamanuia, amuia e o loto maulalo, auā latou te iloa atu le Atua. Amuia e tausi filemu, auā e fai mo latou tofi le nuu. Faamanuia Samoa, faamanuia le, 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 le tautuana, le tautuaga, le tautua a le, a le Radio Samoa i so o se aiga, i so o se atunuu i le Pasefika, aemaise lava lo matou atunuu. Fai i matou ma, ma e tautala i le filemu ina ia manuia, ina ia masaga manuia faiva o e o lo o alofaiva i so o se, i so o se matata o lo o i ai Tama. O la matou tatalo lea faamanuia sau ma e uma lava le Atua e fai polokalame i nei i totonu i le leitio nei, ia ma o lo o fai mai foi i aiga le Atua e. Tama faifeau e o lo o tautala au afioga Tama e o lo o fesoasoani i vaiaso uma aso uma Tama. Tatalo faafetai le Atua ia taui, ia e taui faaliali mo i latou e le maise ia i latou a o latou aiga. Faamanuia nisi ne i o matou misia Tama, o lau afio o le Atua pulepule tetele faamolemole ona o lou alofa tunoa ia faapea ona e asiasi atu. Ia o la matou tatalo lea e ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene Samoa e. Ia ua oo mai la tatou polokalame i le siui Samoa. Ia e le o matou a o le Atua lava. O le Atua matou te tau, matou te tautua i ai, o lau tatalo ma la matou tatalo e mafai ai ona, ma, ona mafai ai o tatou tagata, taitai, pule o ekalesia, ekalesia uma ma e o lo o tu mai i le foe. Tama, matou te faafetai atu Samoa, ia faapea ona tatou saga tatalo ma, tu, ma tutū pea i le va mo i latou. A o Salome Mitchell Moe lenei. Tofa ia, soifua Samoa, faafetai mo le tapuaiga malu mai i alii ma tamaitai faifeau, ia ma so o se tasi o faafogafoga mai i so o se atunuu. Ia o talosaga se iuli pule tiu atoa. Tofa ia, soifua Samoa. Samoa. pese. Tuu iai oe i le taimi lea. Haleluia. E se aso faigofie. nai pesepesega faaleagaga o lenei foi vaega o le afiafi e faapena ona taualuga atu ai le tautua a nai tinā. Salome Mitumoe le gata foi lea, ia, o le tinā ia Talosaga Seiuli Pule Tiu Atoa ma le taualuga o le la auaunaga aemaise o le la tautua mo le tatou atunuu e ala lea i le valaauina mai le Atua. Ia, o le faatasi mai e faapena ona fesoasoani mo tatou i mafatiaga o le tino e ala i le gasegase aemaise o faafitauli o lenei soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai. Tele lava na tatou talatalanoa, e i ai taimi foi e tatou te sulufai ai i fomai. Yes, o i latou ua tuu i ai e le Atua le tomai, ia, ma le poto ma le atamai e faapena ona vaavaaia o tatou tino, ia, pe a oo ina tatou mamai. E i ai la le taimi foi lea e te alu atu, a, ua oso ai lou faalii i le fomai. Ioe, e i ai le taimi e te alu atu ona faaaoga lea e le fomai o le tui, vaeane le faafofoga a le atunuu. Ua faaaoga e le fomai le selaulu, vaeane le faafofoga a le atunuu. Ua faaaoga e fomai naifi, vaeane le faafofoga. Ia ua malamalama tatou i vaega lena. A oo la ina e taoto i le falemai pe te tea mai tua mai le falemai, ona aumai lea o au fualaau. Ioe. Ia aumai le pepa fualaau pe faapea le tele. Ah, masalo po o se mea o le 40 i le, ah, le 50, aoga fualaau. Eseese uma lava malolosi o fualaau ua aumai ai ia te i tatou. Tau o se vaega e fesoasoani i le mafatiaga o le tiga o lou tino. Ioe. E lua la mea e oso ia te oe, o le tiga o lou tino, atoa ai ma le tiga o lou mafaufau. Ioe. Ona oso ai lea o lou faalii i le fomai. Ioe, a o i latou ua tuu i ai e le Atua le atamai, e latou te siakiina ai tatou. O le polokalame e tatau ona tasi le itula. A ua ou manatu ina ia faaauau pea i le isi afa itula, nai minute, e sili ai lena ia te au le tatou talatalanoa i le Atua e ala i le tatalo. Toatele nisi o i latou ua moomia le fesoasoani i le tatalo. Nai lo le tatou talatalanoa faasamasamanoa i mea o lo o tutupu i le soifuaga nei, aemaise lava faigamalo o lo o i ai i le taimi lenei. Te iloa oe lea ua ou tau atu ia te oe. E alu ai lou taimi, sa ve'uve'u, sa ve'uve'u, sa ve'uve'u. Ua ola kākou i se olaga sa ve'uve'u. Ioe. Na e sa ve'uve'u lava lea, na amata lea na e omi, omi, omi age, omi, omi age, omi, omi. Alualu lava le pito i luga o lau omiomi lea e fai. A o ogatotonu e tau le faaiuga o palauvale uma lava mea na e sau ai. Ua galo ia te oe lou tamaoaiga i ai ou matua, ma lou faasinomaga i ou matua faaleagaga. Ia ona fai lava lea o lau saveuveu lea, na lau atu lenei ma lena, a, na lafo atu lea upu masoa matautia. Ona oo loa lea i le aso sa, ua selu lou foga, kui ou kaukaliga, ou seevae muliuumi, o lau pule tasi manaia, o lau suki matua iila, o lou fusiua e leai se manuminumi, ona e savalivali lea i le falesa. Ia, o lo alu atu la lea i le falesa, lauga mai le faifeau sa suesue i le aso sa e tau i le isi aso sa. Ae alu atu loa la ma faafitauli na, e fiu le Agaga Paia e save'u lou mafaufau e leai lava. A. Ia, tasi lena gasegase o lo o i ai tatou. Tasi lena ma'i ua tele ai tatou i le taimi lenei. Le uiga la lena o lau tala, ua ou taumafai e tau tosotoso le tatou polokalame. Sole, o lea foi ou te tatalo au ia. O la e sasa mai lava le tatalo a nai tina i le isi potu la, a o lea foi ou te taputapuai atu, a, ma tatalo foi mo tatou. Ioe. Mea la lena, taua ai tele le tatou polokalame o le tatalo. E tele taimi ou te ta atu ai mo mea o faleaitu. ona o tatou lea tatou te i ai i le lalolagi nei. Ae vaai la i luga o le tatou viewers. Ale le tele. Ah. Ae oo loa i mea tau le Atua, pei o lauga, ah, o ni polokalame faaleagaga, polokalame tatalo, ae vaai le sau mai luga alu i lalo. Ua le fiafia kākou i mea faaleagaga. Ua fiafia kākou i mea faatiapolo. Ui lea, o le tatalo, pau lena o le apafai. Te latalata ai i lou tama i le lagi. Io, o le tatalo. Le a lava faigata ma puapuaga o le soifuaga nei ua tatou i ai, e le mafai e lau uō ona fesoasoani ia te oe. E oo foi i o tatou matua. Taimi lenei ua fiu foi nai matua. Taimi foi lenei e i ai lau uō e close atu ai ia te oe. A, ia na o le, oh, I miss you, I love you, very happy to see you. Ah, you look great. Ah, you looking so beautiful. Agaga ū mea o le pākua, a vai lea le alu o le kuikui. Le alu o le, a, soifuaga o lo e soifua ma ou ola e faapena. Mea le masani ona ou fai atu ia, a i ai ni ou mafatiaga, tagata muamua e te talanoa i ai, o ou matua. A ua lava ne i e kala atu i tua i ni au uo ma ou aiga. Sole, e oo foi i o tatou aiga. O isi aiga sole ua feoloolo ai la uo nai lo ou aiga. Ioe. La e te lua talanoa atu lava ma ou aiga, a la e limu mai lava oe i luma e, a na te pulapula atu, a la e limu mai lava oe. Ia, misi mai ma ou matua, lua, o ou matua faaleagaga e fesoasoani mo tatou i faafitauli o lenei soifuaga. Momoli atu le agaga faafetai mo i latou uma sa faaavanoaina lou taimi e te mafuta mai e ala lea i le tatou tatalo. Malo, faafetai le faatasi mai, faafetai foi le lagolagosua i le tatou polokalame. Ia, talitonu i le Atua na te faamalolo ia te oe. Talitonu i le Atua na te faamanuia ia te oe. Ia, ma mea uma tatou te mananao i ai. Faatalofa ma faafeiloai i si uso a Tuofe Peseta, Fotualii Falemaiava, agalelei le Atua mo oe le uso ma le faletua aemaise le nofo a alo. E i ai foi ana faamanuiaga faaaupegaina oe i upu faaleagaga aemaise o le malosi faaleagaga, ia, aua foi le galuega o feagai ma oe i le la itu o le vai, le tatou galuega mo le tautuaina o le tatou atunuu e ala i lana upu folafola, ia, aemaise o nisi o polokalame, ia, e fesoasoani i le tatou atunuu i le itu faaleagaga. Malo le toa, malo foi le finau i le Atua ma lona finagalo. Ia, ua alofa foi mo nai a tatou uo uma ma nai o tatou paaga faatasi mai lenei foi vaega o le afiafi. No toe 10 minute na tale o le itula 10. Aua o lou faatasi mai matou te lagona ai. Ua e afio mai ma faauu mai. Afio mai alo agaga i le sauniga nei. Matou te manaomia o ia nei. Aua o lou faatasi mai matou te lagona ai. Ua e afio. o masiva ina ua e pai mai. Afio mai a oe, lo matou alii. Mafaau mai i le sauniga nei. Aunoa ma lou agaga e faauu mai. Matou te le lagonaina lou pai mai. Afio mai a oe, lo matou alii. Mafaau mai i le sauniga nei. Aunoa ma lou agaga e faauu mai. Matou te le lagonaina lou pai mai. Matou te le lagonaina lou pai mai. Matou te le lagonaina lou pai mai. Siufofoga matagofie na o Pastor po Reverend Sevesi Tofilau Asiata Kalati. Ia, le gata foi lea Tami Kalati, pei ona i ai le pese lena manaia, upu lena pese, afio maia lou agaga. Ah, ua magaia foi lava nai pesepesega faaleagaga i le faalogologo ma mafuta ai foi i lenei afiafi e taualuga ai le tatou polokalame. Ioe. Ia, e mafuta atu ai lou agaga i le Atua ae e te le i sauni e te moe, fai sau loto moe e moe ai. Ioe. Ia, ma kisi le fanau, ia ma kisi le tinā o tamaiti. Ia ona moe ai lea. Ia aua tatou te le iloa taeao pe te toe ala mai pe leai, ae least o la ua uma ona e faamavae i tamaiti ma le tinā. Ah. Ia, manuia malologo o lenei pō. Tatou laasia le vaiaso o le puapuaga o le Mesia. Faamoemoe o le a manuia ia fuafuaga aemaise o polokalame faagasolo ia o nisi o ekalesia aemaise o nisi o autalavou e masani ona fai a latou tolauapiga ia ma nisi vaega e patino i totonu o le ekalesia. Oli ma sao mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sauni foi sau tafaoga i se pitonuu o se mea o lalo, ia, manatua lou saogalemu, ia, ma ai lelei ia nai a outou aiga, tatou o nai o tatou aiga ma nai o tatou matua, ia, aemaise ai foi le Ekalesia o lo o e galue ma tautua ai i le finagalo o le Atua. Malo, e le o se galuega faigofie. Te iloa oe so o se tofiga e ke le lavea i totonu o le Ekalesia, e le o se tofiga e faigofie, faamata e faigofie, ia ae le faigofie, ia ua avatu foi le faatuatuaga o le tamā po o matua faaleagaga ia te oe e te galue mai i lena itu, ia e moomia lou tauau i le galuega. Ah, ia, faapea foi e leai se tofiga o e galue ai. Ia, le ekalesia ai e a galulue faatasi ma maualuga ai le viiga o le Atua. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi, agalelei le Atua i malologa, aemaise fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso. Tatou feiloai ai lea i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai atu ai le ola ma le soifua. Faamagalo se faamatalaga ua le tautamalii, ia, tau ia ina ia fale i fale o le Atua, faamagalo mai le tou auauna. Feiloai tatou i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua, manuia malologa o lenei po, faasoifua ia.